đầm bay cùng ơi khát bay yếu chiên trâu đỏ cá bạc cá lạt phò bay khát nề rí đài đằng trời lang tơ bạc cuột đằng đau âm sai cả vắt chung mùi ai đầm hào buồn lén sôm cho rùm ọp ọ sa tố ọp ọ sa tố đò bay khát nề rí bạc đầy sai lúc sầy chế sư phiệp sẽ sôm cùng mình chơi lúc sầy chế sư phiệp nâng ai đâm bà đặt hào bình lên là một can vay cá hay có xô bà cô tôi này tiết xâm rộp xâm rùa mình to chun lục hào chan rọt thà xong ọ cùn bà ọ cùn chả đán xâm hẹp cả nạ thập đấy có được cho ông bà thi tầng mũ chưa biết xe cả nạ cam bà ca về đầm lấy để bàn bà đo phê về lìa mùi xâm rạp lục xâm bát hay lời ní dương chuyên đo ca bà cốt vẹn tì bà nam chỉ vẹn bà đạch bà đòn សូមអបអរសាទរវេទិកាកម្ពុជាប្រកួតកំណត់ដើម្បីពង្រីកតិបណ្ឌិតភាពជាអ្នកដឹកនាំឆ្នាំ2020ឈានដល់វគ្គផ្ដាច់ប្រត់វគ្គទី5នេះមានន័យថាជាវគ្គដែលឯដាមលោកជំទាវពងចាំជំទឹងជាយូរមកហើយហើយសូមអបអរស្វាគមន៍ចំពោះដៃគូទាំងពីរនេះសូមអបអរសាទរទាំងអស់គ្នា ប្រធានបទដែលចាប់ផ្ដើមនៅក្នុងវគ្គទី5នេះគឺមនុស្សកើតមកដូចគ្នាតែទម្លាប់ធ្វើឲ្យមនុស្សមានវាសនាខុសគ្នាសូមអ្នកសម្រម្លួរជួយដាក់ប្រធានបទនៅនឹងអេក្រង់ផងដើម្បីឆ្លើយនឹងសំណួរដែលថាតើមនុស្សកើតមកដូចគ្នាតែវាសនាខុសគ្នានេះតែទម្លាប់ដែលធ្វើឲ្យវាសនាខុសគ្នានេះពិតឬក៏មិនពិតនោះ គឺយើងមានលោកស្រីជេងសុភីមឈរនៅក្នុងបដិសេធហើយអាដាមហៅបន្លេងដែលជាជើងឯងឆ្នាំបរោះកម្ពុជាឆ្នាំ2019សំទោសជើងឯងកម្ពុជាប្រចាំឆ្នាំ2019ដល់9គឺជាអ្នកឡើងការពារមានន័យថាលោកស្រីជេងសុភីមជាអ្នកដែលមកដណ្ដើមហើយអាដាមហៅបន្លេងគឺជាអ្នកដែលការពារសូម ไปกับจนต่างปีนั่งคณะกรรมการวีดำไลเตรียมแวะทีมุ้ยคือจีแวะบรรจุนซาคอมโทรหรือกอบปะเดซายเปลือสำเร็จจุ้งมีนีทาอ้อมมองหายจะเตรียมหายสำหรับไปจนต่างปีโอเคออกก่อนส้มเจิ้งไปกับจนคอมโทรไปกับจนทีมุ้ยล้างบรรจุนซา กอมโตรประเทศอบอนมนุษย์การเมืองโดยคณีตายตุ่มล็อบเพื่อเอาไอ้มนุษย์มีวิสนาเขาคณีมันส้มมาแจ้งติดถ้ากูนี่คือมีการประกวดพ้องหนึ่งดอสไลมวยประเทศอบอนพ้องสำหรับดังต่อคณีบ่าโอเคยังส้มเจิ้งไปกับจนตีมวยเพื่อการจับประดามอย่าไปปรามเนี่ยตีบ้าเชียประทับขึ้นบาทส้มกรุบคณะกรรมการต่างอ๋อให้ขึ้นบาทส้มกรุบ បងប្អូនអាយដាមលោកជំទាវដែលមានវត្តមាននៅទីនេះក៏ដូចជាប្រិយមិត្តទាំងអស់ដែលទស្សនាឡាយតាមបណ្ដាញសង្គមFacebookខ្ញុំបាទក្នុងនាមជាអ្នកគាំទ្រនៅប្រធានបទនេះហើយខ្ញុំចាត់ទុកថាប្រធានបទនេះគឺជាបេសកកម្មមួយរបស់ប្រជាជាតិយើងអញ្ចឹងម៉េចណាឲ្យយើងត្រូវគិតថានឹងគឺជាចំណុចមួយដែលយើងទាំងអស់គ្នាត្រូវពិចារណា អញ្ចឹងចំណុចមួយដែលខ្ញុំផ្នែកគ្រប់គ្រងយើងសួរថាហេតុអីបានជាខ្ញុំគ្រប់គ្រងថាប្រធានបទនឹងត្រូវពីព្រោះខ្ញុំចង់ឲ្យនិយមន័យថាពេលដែលយើងនិយាយពីទំលាប់មានន័យថាខ្មែរយើងសំដៅទៅលើទំលាប់ល្អទំលាប់អាក្រក់ហើយពេលដែលយើងសំដៅទៅលើវាសនាល្អនិងវាសនាអាក្រក់ហើយហេតុអីបានខ្ញុំគ្រប់គ្រងប្រធានបទនឹងដោយសារតែទំលាប់គឺជាអំពើមួយដែលមនុស្សធ្វើដោយស្វ័យប្រវត្តិហើយស្វ័យប្រមាត់ហើយអត់ចាំបាច់គិតទៀត បាទហើយវាសនាដោយយើងវាសនាគឺជាអំពើដែលបានមកពីមនុស្សធ្វើអញ្ចឹងបានមនុស្សនៅពេលដែលមនុស្សធ្វើអីមនុស្សនឹងទទួលបាននៅវាសនាបែបនោះហើយប្រធានបទនេះទៀតគឺវាស្របទៅនឹងបទដ្ឋានសង្គមខ្មែរយើងសង្គមខ្មែរយើងតែងតែគិតអំពីកូនពេលបណ្ដៅកូនថាកូនធ្វើម៉េចទំលាប់ល្អបើចង់បានវាសនាល្អហើយវាស្របទៅនឹងបទដ្ឋានវិទ្យាសាស្ត្រ វិជ្ជាសាស្ត្របាននិយាយថាមនុស្សជាអ្នកបង្កើតទម្លាប់ហើយទម្លាប់ជាអ្នកបង្កើតចរិតហើយចរិតជាអ្នកកំណត់នៅវាសនាបាទចុះវាស៊ីគ្នាមកបាទចំណុចទី1ខ្ញុំចង់ពន្យល់ពាក្យហ្នឹងពាក្យ3ដែលសំខាន់បាទពាក្យថាមនុស្សកើតមកដូចគ្នាមនុស្សជាមនុស្សជាអ្វី
Manu cứ chia sắp hiệu việc rùa muối. Đại miên bạch nha lơ bị sắp. Lơ thong ấy, lơ thong chạy kết ngại. Tí bí tùm lốp cứ chia ấy. Cầm ai phịch biệt bấy. Nhi dùm này tùm lốp cứ chia ấm bơ. Đại dương thơ. Hai thơ tiết. Hai thơ tiết vì khai tôi chia xoay bà vọt. Mình chạm bạch kết tì. Chứng ban manu hai đây ban manu bằng cao tùm lốp. Phú bí châm nanh. Châm nanh đòi thơ mình chạm bạch kết. Cho tác ấm bơ đó tới tiết môn dương thơ dương thử kết. Tại nơi bây giờ việc khai tới chiếc tùm lọc ở trang bạch kịch này vì tôi chia xoay bảo vọt. Tí bây khiếm trong bây giờ biện viết sản phụ tam ở đây nhờ sông công dưỡng, bọt than sông công dưỡng dưỡng bảo biện viết sản. Đôi xa tay có chặt tục thả ở vây đại ban cú viết tục chiều mùn. Nơi ở vây đại dưỡng trang bàn hay bây khai. Khang prom mạnh sát sản phụ nơi bây giờ prom mạnh sát sản phụ chỗ máu. Quạt phở biện nâng tôi chiều prom lị khật. Bọn tay nẹ việc chia xa cầm nọt việt sna nữa nhẹ việt chia xác bứt cầm nọt việt sna nữa thà chia chặt khổ vì say thì mình men chia việt sna thì chia chặt khổ vì say mỗi đại mình nuốt rơi cầm nọt nơi ở vậy để khôn chóng chẳng bàn mà nè nó không hiểu ai để dùng này dương số ti pi thà tá hai đây ban chia tùm lọt nông việt sầm khăn pê đại mình nuốt cá máu đôi khi nè cầm nọt đôi chi và xả để cá chuột khi nè rồi viên mê chỉ vật chmó hai nâng pon cô nhỉ nên ai có chuột chẳng đẻ mình nuốt cá máu ở toàn chạy cất mình nuốt cá máu ở toàn chạy cất rứa miên tùm lót rứa có chạy đây nhờ không cho nhẹ bị phí ấy thì nẹt na nẹt bạc cá vỉa cứ tùm lót đâu bây đại cá chân pi mà đái cứ cô nướng chập đáo phơi sạch cả mặt biển ban chập đáo miên tùm lót ti pi tùm lót nướng cứ cá máu đại sài cá đại sám mắt chật than chung vinh đại ruột nấu chung vinh khuôn ấy nướng chỉ nẹt bằng cá tùm lót ở miền nướng bọn ta nơi bây đại cá miền nướng chập đáo chồ sờ lá cái này mình cho chỗ sả lá cứ sả lá chặt đau bồng riêng mình nuôi nấng ao chạy kịch chân tùm lốp ban mau bị cạc kịch nick phải chặt lại nữa chân cái này không trong mơ khác ca vì vọt này tùm lốp vì tùm lốp hai tùm lốp nó từ rong đến atipol bảy tim mũi tùm lốp để cạo chân màu bị thoa mà chết tùm lốp để cạo chân màu bị bả than chôm vén hai nâng tùm lốp để bằng cạo khuôn ảnh à quay để cái trong màn cứ tùm lốp để bằng cạo để khuôn ảnh cũng thưa tam kỳ công ao kia bằng cao tùm lọt ở khuôn hay khuôn cứ chỉ nhẹ bằng cao sẽ rộp mà mình khiêm tham mà nu chỉ nhẹ cầm nọt việt sna hai đầm bay sầm rạch nơi việt sna là bạc khuôn mà nu tới tại phương ẩm bờ hai nơi bay đầm nu kích thả ẩm bờ nâng là o mà nu thơ hai thơ tiết khai tới chia tùm lọt hai tùm lọt nâng ấy đây chỉ nhẹ cầm nọt nơi trả rớt hai trả rớt nơi cầm nọt việt sna chẳng ai bàn chia miền bờ thiên bận đi lược láng thá mà nu đại cao mọc đôi khi tại đội tùm lốp thua mình nuôi viên thì sao được nè hết ai màn việc khóc nè bị phua mình nuôi chẳng khóc nè mình nuôi thua khóc nè hay mình nuôi chẳng bán khóc nè khiêm số mà bị chạy trong khối cái này nè hay ở quay đây là o mà phát khiêm trong miệng chún cứ tùm lốp để cắt máu đòi khuôn ảnh tôi bây mình nuôi nước ban từ tôi tùm lốp khóc cái đói coi những ai kè mà này mà xong ọc quần bà ọc quần chưa làm xong mẹp bay cái chân ở con tố ở lần này dương chuyên cho từ bạn bay cái chân bạn để sai vĩnh được xây trên sụp hiếm láng bình chun xa bạc để sai lơ bật thiên đập bọn mà nó cao mốc đôi khi tại tùm lọp thơ ai mà nó miên viết sna khó khăn này dạ bê pram để tì xong chuyện chà xong mở cực cân nạ thập ở đây cân nạ cam cá hay xong cực ông bật thi tiền mô đái bà ông tiền bóng bà ông đài cầm phong tù sna ta mà đang sẵn cùng mình nức xa man tham bàn chụp ạ đông bình đất mà đón tiết đấy chứ nằm đi chà xong ọc quân bình tên ạ đông chà nhóm ở tiệm tôn tình đăng bật thiên là bót mình đủ cát mọc đôi khí tay tùm lốp thơ vơ ai mà nụ miên việt sạc khó khí chà châm phố bật thiên là bót nít nhóm xong thơ ca bạc đề xa chà mình bạc đề xa tích tích nha bạc đề xa càng sông tay mà đông hát ấy ban chỉ nhóm bạc đề xa châm phố bật thiên là bót nít bởi xanh chỉ dương mơ tư dân khơi miên bịa thông thông bay nơi khăn ông ní cứ bịa tha mà nốt tìm muối tìm pí tùm lóp tìm bay cứ việt sna chẳng ở bởi dương vậy bị bịa mà nốt dương cọc khăn nha cát máu dương miên sầm nán ngay để dương ban cát chia mà nốt hả chà chẳng nó bê để dương cát chia mà nốt tập bê nà bịa tha mà nốt cát máu phía chờn cứ thoa mà chết bom mà nốt cứ đăng khó đăng trư mùi mùi rồi ta hời chà tìm pí tùm lóp tìm bay việt sna tha khoan ta cắt mau chia mà nuốt đôi khi nia tai tổn loạn thôi ai biết na khóc khi nia việc bật men ọt vì mình bật tê hạt ấy dương cất mơ mà nuốt cắt mau đôi khi nia men còn ta cắt chia mà nuốt bàn tay nẹt khăn cắt nong ta côn nẹt cọc sọt men nè bong bong đó khi nia tặng ăn nè miên nẹt miên đôi khi nia men ọt miên sma khi nia ọt tê cha hai nẹt khăn cắt nong chỉ phìp ở bụng mà đai mật chôm nẹt khăn cắt trong ta côn sệt thầy
ốc nhà rót mình trầy nẹt khá cát trong đau vong tụi cô đặt bề mặt hà sạt tiệt cha suốt tha cát nâng á khoản tụi cát mau chi mà nụ khoản khoản là niêm chi mà nụ cát mau không vong tụi cô khó khăn nâng á vì sna quạt ban cầm nọ ruồi tờ hơi tha quạt nằng miên chỉ vật bài nà nâu pe để quạt thầm làng mẹ nói bằng bông tỏ khăn cha tầm loạt nhâm tụi tôi squat bát thiên bắt tầm loạt thưa cang ấy ở khăng khăng ở miền sơn tự phước quốc nhâm tụi tôi squat bên tai về chậm nai pe về lìa yun nè cha ឥឡូវលើកទីហោះជាក់ស្ដែងនៅក្នុងសង្គមយើងរវាងកូនអ្នកមាននិងអ្នកក្រកូនអ្នកមានណាដែលគាត់កើតមកចង់ឪពុកម្ដាយគាត់អ្នកមានមិនមែនថាមានទាំងទ្រពទេមានទាំងចំណេះដឹងមានទាំងរបៀបរបបនៃការរស់នៅនៅក្នុងគ្រួសារបានល្អការរៀបចំសូម្បីតែកូនរបស់អាចដល់បណ្ឌិតក៏ដោយចាខ្ញុំអត់ដឹងថាប្រវត្តិគាត់ពីមុនមកយ៉ាងម៉េចទេប៉ុន្តែបច្ចុប្បន្ននេះបើគាត់ជាបណ្ឌិតចាជាអ្នកពោពេញទៅដោយចំណេះដឹងខ្ញុំជឿថាគាត់នឹ
កខ្លះរៀនកូនរៀនសិទ្ធិនៅ CIA ណាចាសិទ្ធិសិទ្ធិនៅណបរិទ្ធប៉ុន្តែកូនអ្នកក្រគ្នាសំបីតែសាលារដ្ឋធម្មតាហ្នឹងគ្នាអត់ទាំងបានរៀនផងវាស្នាកំណត់ប៉ុណ្្នឹងសំបីតែការអប់រំការស្លៀកពាក់សួរថាទម្លាប់មែនកើតមកគ្នាអត់ទាំងដឹងអីផងហ្នឹងប៉ុន្តែវាស្នាកំណត់គ្រាន់តែការកើតមកក្នុងតកូលខុសគ្នានឹងបានកំណត់រួចទៅហើយកន្លែងហ្នឹងហ្នឹងខ្ញុំនិយាយធំការអប់រំផងខ្ញុំលើកឧទាហរណ៍ជាក់ស្ដែងប្រហែលខែមុនខ្ញុំបានមើលឃើញកសែតគេចោះនៅក្នុងទស្សនាអឺស្អីគេបោះ Forbes នោះគាត់និយាយថាកូនប្រហែលអ្នកទេគ្រាន់តែកើតមកភ្លាមមានលុយ200លានដុល្លារបាត់ចាំ200លាន100លានក្រៃសេដ្ឋីវ័យក្មេងដែលកើតមកស្នងតំណែងពីឪពុកម្ដាយមានបាត់ទៅហើយហ្នឹងហើយរួចទៅទម្លាប់មែនគ្នាមិនទាំងដឹងអីផងស្នងពីឪពុកម្ដាយបាត់ទៅហើយខ្ញុំដូចគ្នាខ្ញុំកើតមកពិបាកប៉ុន្តែនៅពេលដែលខ្ញុំអាចធ្វើអាជីវភាពខ្ញុំប្រសើរឡើងខ្ញុំប្រកាសជារៀបចំវាសនាឲ្យកូនខ្ញុំមកខ្ញុំឲ្យកូនខ្ញុំទៅរៀនសាលាល្អខ្ញុំរៀបចំតាំងពីរបៀបរបបការរស់នៅផ្សេងផ្សេងការស្លៀកពាក់ការចិញ្ចឹមបីបាច់ថែរក្សារឿងជាច្រើនឲ្យកូនខ្ញុំមិនទាន់បានបង្កើតទម្លាប់ໄວប៉ុន្តែកូនខ្ញុំកើតមកដោយសារថាបានឪពុកម្ដាយដែលចេះរៀបចំអញ្ចឹងវាសនារបស់គាត់បានលើសជាមួយនឹងកូនអ្នកធម្មតាដែលគ្នានៅជនបទស្រែចម្ការឬក៏អ្នកដែលគាត់រស់នៅក្នុងជីវភាពដែលពិបាកចាអញ្ចឹងសួរថានឹងមកពីទម្លាប់មែនបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបងប្អូនទាំងអស់គ្នាយល់ស្របអត់ចាអញ្ចឹងគ្រាន់តែកើតមកខុសគ្នាហ្នឹងណាយើងមិនអាចជ្រើសរើសកន្លែងកើតបានទេមនុស្សយើងហ៎យើងជ្រើសរើសអត់បានទេអញ្ចឹងកើតចំគ្រួសារណាក៏យើងទទួលទៅអញ្ចឹងមិនមែនទម្លាប់ធ្វើឲ្យយើងមានវាសនាខុសគ្នាហ្នឹងណាគឺវាជារឿងដែលត្រឹមត្រូវទេពីព្រោះវារឿងអយុត្តិធម៌ណារឿងខ្លះដូចយើងថាអត់មានទេភាពយុត្តិធម៌នៅលើលោកនេះ Bill Gates ក៏និយាយដែរអាដាមក៏មានប្រសាសន៍ដែរថាគ្មានទេយុត្តិធម៌អញ្ចឹងយើងមិនបាច់ប្រណងប្រណាំងទេណាបើយើងកើតមកចំកូនអ្នកមានហើយមានទាំងទ្រព្យមានទាំងចំណេះដឹងការរៀបចំទៀតយើងមានសំណាងមានវាសនាមួយខ្ពស់មួយកម្រិតតែបើយើងជាកូនយើងកើតមកចំកូនអ្នកដែលអត់ហើយអ្នកក្រសត់ហើយមានតែខំប្រឹងហើយវាត្រូវការទៀមទាពេលវេលាមួយដើម្បីខំប្រឹងបង្កើតទម្លាប់ឲ្យតស៊ូការនានាទម្រាំតែមានវាសនាល្អអញ្ចឹងចំពោះខ្ញុំនៅតែធ្វើការបដិសេធចំពោះប្រធានបទនេះថាវាអត់ពិតទេចាមិនមែនមកទម្លាប់ធ្វើឲ្យវាសនាខុសគ្នាទេសូមអរគុណបាទអរគុណច្រើនសម្រាប់បេក្ខជនទាំងពីរដែលបានឆ្លងនៅក្នុងវគ្គទី1គឺជាវគ្គបញ្ជូនសារគាំទ្រឬក៏បដិសេធលើប្រធានបទឥឡូវនេះយើងឈានដល់វគ្គទី2ជាវគ្គសួរឆ្លើយសម្រាប់អ្នកទាំងពីរមានន័យថាម្នាក់អាចប្រើបានមួយសំណួរហើយមួយសំណួរនោះគឺសុំសួរមិនអោយលើសពី1នាទីហើយឆ្លើយក៏មិនអោយលើសពី3នាទីដែរអញ្ចឹងសូមខាងបេក្ខជនខាងបដិសេធសូមចាប់ផ្ដើមសួរមួយសំណួរមុនទៅខាងស្របសូមអញ្ជើញចាជំរាបសួរអាដាមចាជួបគ្នាម្ដងទៀតខ្ញុំចាប់បានអ្វីដែលអាដាមបញ្ជូនសារ5នាទីមិញអាដាមថាទម្លាប់មាន3ទី1ទម្លាប់មកពីធម្មជាតិទី2ទម្លាប់បរិស្ថានទី3ទម្លាប់ដែលយើងបង្កើតឡើងដោយខ្លួនឯងហើយប្រធានបទដែលអាដាមគ្រប់គ្រងគឺថាដោយសារតែទម្លាប់ទើបធ្វើឲ្យមនុស្សយើងមានវាសនាខុសគ្នាអញ្ចឹងខ្ញុំសូមជំរាបសួរអាដាមថាតើទម្លាប់ទាំង3ដែលអាដាមលើកឡើងនេះតើទម្លាប់មួយណាដែលចំណាយពេលវេលាយូរជាងគេក្នុងការផ្លាស់ប្ដូរវាសនារបស់មនុស្សយើងចាសូមអាដាមជួយឆ្លើយចាអរគុណសំទោសបាទខ្ញុំសារខ្ញុំចង់ពន្យល់ថាខ្ញុំលោករះសាមញ្ញកូនដែលកើតចេញពីផ្ទៃម្ដាយគឺឃ្លានយំឲ្យតែឃ្លានយំឬមានអីដែលវាមិនពេញចិត្តវាយំនេះជាទម្លាប់ជាធម្មជាតិវាយំនឹងវាឲ្យឪពុកម្ដាយដឹងថាវាត្រូវធ្វើអីវាឃ្លានឬក៏វាមានឧបសគ្គអីមួយទៅលើវាបាទឧទាហរណ៍
Tí pi, nơi pê đài mà nó chập đám cho riêng, mà nó chập đám kích. Đó bị kích mà nó chập đám bằng cách nơi tùm lọp đòi khôn ảnh. Hãy xăm anh mà phọt tùm lọp này khăn nà. Ất miên tự cô, Ất miên bụi bông ấy tì. Còn tên đẹp miên tự cô, nâng miên bụi bông khá bố. Miên đầm nà đào ấy tư nó về xua chiêng. Hãy chung lớp của tí hỏi xăm anh pi xảy mẹp ông bị thi chẳng mua đập. Hãy nghe xua bằng phọt. Pol Pot ban vô mà nu tôi thơ ở Hà Linh đôi khi nào mong lên miền bút lên miền tà cô mà Pol Pot ở Hà Linh mong đã ở bị phu mà cho thì còn bình đòi sạch đọt miền sạch trường bẹ khi nhóm còn trường kê còn chẳng hết ấy cầu Pol Pot mà nu miền Việt Nam khóc đi thì nó trong lượng thì ở Sam Anh trong lượng mùi tiệt hay Sam Anh bong sạch bạch mong thơ Sam Anh nơi ni ti ni mỏ bà chọn bà chàng ấy bà chàng này đi mỏ quát ba này gì khôn quát thế nữa quát tranh bị cầm cô xa mới đây mình men tà cô có bông có bột đi quát riêng ớt bán khắp bông khắp bố tì. Bởi tại quát miên Việt Nam giang đôi mà đấy ở lời này. Đôi xa ấy. Đôi xa tại quát cầm nót trời. Cầm nót nơi Việt Nam bán cầm trời. Hay mình thông tay nét đại miên Việt Nam là ổ tì. Cứ chỉ một nốt đại cu ôi cổ rộp tôi tiệt. Mà trong lần này dì trong khối cho mỗi bông sạch bạc. Mà hướng trốn tiệt. Mà cái này chỉ ổn tiêu hoa chạy sạch anh. Nôn na cầm nót Việt Nam ôi bông sạch bạc. Quát khuôn anh ta chỉ nét cầm nót. Tại miền mà nó bỏ mát nè, đây cũng nát trời đợi bọn sợ bạc. Mà, anh ấy kết bị chàng nè. Tùm lốp đi, lộ nè, lộ nè. Mà, chân vì thua ôi chả rất, rất bìa. Cái gì tùm lốp là ố. Bắt đầu ôi tôi chia chả rất, hay chả rất ní đã bây xong qua lại. Xong qua phép thay thân nô rồi bọn mà nó. Chia mà nó để miền kích thì vô, miền sạch đây thay thân nô. Đại cua ôi cơ rộp, cua ôi rộp à. Chẳng chay lời thần kia mà anh chưa thật cái áo chay. Mà cái áo chay. Bị phố ấy, bị phố chả rất là ố. Mà chẳng rất là ồ. Mà mà chẳng cái lấy nâng đã chông chông bà chạy chốn tha. Bà giặt ở với đại dương bà giặt ná. Bịa tha tùm lốt mình ai cài bán. Cứ bầm bắt mà đây mình ổn tì. Ở với đại chông chông mình chôn xa tha bà giặt. Tùm lốt mình ổn tặng ổn ách bằng cao bán. Cúp khí hơi trâu tay bằng cao. Không biết nè ná ổn ách mình tùm lốt bán này. Bần tay Việt Nam khóc khí đôi xa dương cầm nát khóc. Rư mua dương cầm nát trâu. Tại dương ọt miên ca quam trô. Dương cầm nọt trơ đây. Tại vì ọt miên ca quam trô. Chúng nón bồi bột. Nên là cầm nọt Việt Nam dương tự thư xế. Mơ bông sử bạch năng khiểm. Mình chẳng. Dương cầm nọt Việt Nam dương tự chịu bẩn đất. Tại miên bàn tự chịu bẩn đất ấy nà. Đói xa ấy nẹ nà chưa cầm nọt. Pê nâng cử ấy. Bạc ra ca sông cung. Chỉ nẹ cầm nọt. Áo dương mình ai tự bẩn đất bàn. Bạc chung sông ọc cun. Bạc ọc cun chẳng. Chị miếp số bóng, đói xa bóng nơi không bạc đầy xét, bóng bạc đầy xét thầm mình mên tùm luộc. Chân xong xua tao bóng mình thả ta mà nó cụp rụp. Ai bóng bắt tùm luộc cháu thầm bóng bạch phở tùm luộc thế. Ai mà nế đã bây công đoạn Việt Nam, xong ọc khôn. Chà xong ọc khôn, ai đóm chung phô xùm đuôn đi. Thả ta mà nó dương nâng ở ai bóng bắt tùm luộc bàn ọt. Mình chân ai đóm. Chà, chẳng ở nơi khăn ông khá bao giờ để khi nhóm thơ ca bạc đề xa tha mà nụ cát mau miền Việt Nam đời xa mần mẹn tùm lọp nâng thuở dân miền Việt Nam khó khăn địa tế. Chẳng nhóm tự tùa sko là khi nhóm quam trô tha mà nụ dân ọt ai bỏng bạc tùm lọp bán đề. Chà, bần tay cả lại anh chùm đọc ní dân thử đăng tha tùm lọp cư miền tùm lọp là ô nâng tùm lọp ạc rõ. Chà. Chẳng nơi cả lãnh khá liên đi, cứ ban bệnh trẻ cho ba hai cứ tẹo tôn nâng tùm lọp. Bần tay nhóm xong tham tha toa tầm biên tùm lọp là o đai. Chà tùm lọp là o đai, tớp ai dương ai pháp đô bì xin nào bao dương bàn. Tay nó không chùm đạch nó nhóm xong bà chạy ảnh tịch thà. Mà nụ dương bằng ai bằng bắt tùm lọp là o men. Bần tay mình ai bằng bắt tùm lọp bàn men. Bần tay mình men cực tùm lọp đằng o sợ tệ thơ ở dương miên bì xin nào là o bàn thế. Bần chân mình đưa nó lơ bì phốp lọc đằng o ní khai chi nẹ miên o hai. Mẹ nè bông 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 mẹn bảo mẹn xong tẹt đai môi má. Chẳng hai ban chia bà thiên là bọt ngay nè. Tẹt tôn đơn đăng ca tùm lọt thơ ca nghe ở khăn khăn ở miền bà sư tập hiệp khá nè. Mẹn đôi xa ta tùm lọt mà giang nâng tê. Dương khơi ngay sơ mà thân nạ miền xam sập nẹ ha sập nẹ. Cô bằng riêng đôi khăn tê. Nè, cô bằng riêng tê khăn nếp hát ấy bằng miền lệch mùi tay mần nẹ. Hát ấy bằng miền lệch mùi tay mần nẹ. Chẳng khi nhóm tham mà nữ dương mình ai bận bắt tầm lọp men. Tầm tay tầm lọp mình ai thơ ở dương miên Việt Nam khai chi nẹ miên đôi khía. Tầm lọp mình ai thơ ở dương miên Việt Nam khai chi sẽ thay đôi khía. Tầm lọp mình ai thơ ở dương khai chi rốt mình trây tầng ở khía. Tầm lọp mình ai thơ ở dương thơ chi cho vai khát. Thơ chi CEO thơ chi cái hát hát cụ bằng riêng được con mê thì bây giờ được ở đôi khía tê.
លោកត្រាតែយើងនឹងមានគោលដៅសម្រាប់ជីវិតយើងអញ្ចឹងមនុស្សណាក៏អាចបំបត្តិទម្លាប់ដែរប៉ុន្តែកន្លែងនេះខ្ញុំសូមនិយាយថាទម្លាប់តោះមានទម្លាប់នឹងឲ្យត្រូវនឹងគោលដៅយើងដែរដូចមៀកខ្មិនកន្លងមកធ្លាប់និយាយអញ្ចឹងបើទម្លាប់ធ្វើទៅអត់ដឹងថាខ្លួនឯងធ្វើដើម្បីឲ្យអីផងតើធ្វើដើម្បីអីមានប្រយោជន៍អីចាហើយវាស្នាដែលខ្ញុំនិយាយអញ្ចឹងរឿងខ្លះអូមនុស្សមកមានសឹងគ្រប់អស់ហើយហ្នឹងគ្រាន់តែថែមតែបន្តិចបន្តួចទម្លាប់ថែមតែល្មមៗមានគ្រប់ហើយប៉ុន្តែអាគ្នានោះខំប្រឹងអើយខំប្រឹង30 40ឆ្នាំសឹងតែមិនចង់បានអីមកផងសួរថាម៉េចហ្នឹងកន្លែងហ្នឹងអញ្ចឹងខ្ញុំចង់និយាយថាមនុស្សយើងមិនមែនធំតែទម្លាប់មួយធ្វើឲ្យយើងមានវាសនាស្អាតខ្ពង់ខ្ពស់រុងរឿងទេចាអញ្ចឹងមនុស្សគេរកឃើញថា 67% នៅលើពិភពលោកហ្នឹងគឺអត់ដឹងថាខ្លួនឯងត្រូវធ្វើអីទេអញ្ចឹងបើសិនជាយើងអត់ដឹងថាខ្លួនឯងត្រូវធ្វើអីផងសួរថាមានទម្លាប់មកមានប្រយោជន៍អីបើមិនដឹងថាខ្លួនឯងធ្វើអីផងហ្នឹងមិនដឹងថាគោលដៅយើងចង់បានអីផងហ្នឹងអញ្ចឹងសម្រាប់ខ្ញុំនៅតែនិយាយថាទម្លាប់មិនមែនធ្វើឲ្យយើងនឹងមានវាសនាខុសគ្នានឹងសិតតែមិនពិតទេពីព្រោះរឿងខ្លះវាបានចាយមករួចទៅហើយដូចគេថាវាសនាល្អអូយកូននេះវាសនាល្អណាស់អញ្ចឹងខ្ញុំនៅតែឆ្លើយតបទៅជូនតាអាដាមថាមិនមែនធ្វើតែទម្លាប់យ៉ាងឯងធ្វើឲ្យយើងនឹងមានវាសនាខុសគ្នាចាសូមអរគុណបាទអរគុណច្រើនសម្រាប់បេក្ខជនទាំងពីរឥឡូវនេះឈានដល់សំណួររបស់អ្នកសម្របសម្រួលខាងបេក្ខជនគ្រប់គ្រងបានគ្រប់គ្រងថាទម្លាប់មនុស្សកើតមកដូចគ្នាតែទម្លាប់ធ្វើឲ្យមនុស្សមានវាសនាខុសគ្នាសំណួរដែលចង់សួរទៅខាងបេក្ខជនគាំទ្រវិញសួរថាបើទម្លាប់ធ្វើឲ្យមនុស្សខុសគ្នាហេតុអ្វីបានជាគេមិនបង្កើតទម្លាប់ឲ្យមនុស្សដូចគ្នាសូមអញ្ជើញបាទខ្ញុំសូមអរគុណសំណួរសួរថាបើដោយសារទម្លាប់ហេតុអីបានជាមិនបង្កើតឲ្យមនុស្សមានឲ្យទម្លាប់ដូចគ្នាហ្មងទៅដើម្បីឲ្យមានវាសនាដូចគ្នាខ្ញុំថាអត់ទេ16លានអ្នកសិតតាវិជ្ជបណ្ឌិតហ្មង16លានអ្នកសិតតាគ្រូបង្រៀនហ្មងមិនយ៉ាងពីព្រោះមនុស្សចង់ដូចគ្នាមនុស្សចង់ sorry មនុស្សចង់ខុសគ្នាបាទមនុស្សចង់ខុសគ្នាខ្ញុំលើកឧទាហរណ៍ខ្ញុំលេងកីឡាប៉ុន្តែខ្ញុំលេងបាល់ទាត់លោកសបាត់លេងបាល់ទះតែលេងបាល់ដូចគ្នាប៉ុន្តែកន្លែងនេះប្រធានបទនេះចង់និយាយថាមនុស្សណាក៏ចង់បានវាសនាល្អដូចគ្នាដែរវាសនាល្អមិនមែនវាសនាដូចគ្នាទេដូចខ្ញុំជំរាបជូនពីព្រឹកមិញថាវាសនានេះគឺមនុស្សចង់បានគុណភាពនៃជីវិតចង់ឲ្យបានសុខភាពល្អបើចង់ឲ្យបានសុខភាពល្អទៅលេងកីឡាប៉ុន្តែមិនចាំបាច់ទម្លាប់លេងកីឡាដូចគ្នាទេមិនចាំបាច់ទេលេងអីលេងទៅឲ្យតែកីឡាមនុស្សចង់បានលុយចិញ្ចឹមជីវិតបាទចង់បានលុយចិញ្ចឹមជីវិតបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអត់មានសាលាបង្រៀនមនុស្សធ្វើមហាសេដ្ឋីទេអត់មានទេតែមានសាលាមនុស្សបង្រៀនមនុស្សឲ្យចេះរកប្រាក់ចំណូលដើម្បីចិញ្ចឹមជីវិតដែលគេហៅថា basic need តម្រូវការជាមូលដ្ឋានខ្ញុំសូមអំពាវនាវដល់បងប្អូន16លានអ្នកបើបងប្អូនអាចរកលុយបានត្រឹមតែឆ្លើយតបទៅនឹង basic need របស់ខ្លួនបងប្អូនគឺជាពលរដ្ឋល្អមួយសម្រាប់ប្រទេសនេះបងប្អូនបានជួយប្រទេសនេះបានហើយមិនចាំបាច់ដល់ខ្លាយខ្លួនទៅជាសេដ្ឋីឬមហាសេដ្ឋីទើបហៅថាមនុស្សអស្ចារ្យនោះទេមិនមែនទេបាទអញ្ចឹងកន្លែងហ្នឹងបើសិនជាខ្ញុំធ្វើវិជ្ជបណ្ឌិតអាចរកលុយចំណូលបានចិញ្ចឹមជីវិត the best ប្រសិនបើលោករដ្ឋាជាអ្នកស្រាវជ្រាវអាចរកលុយចិញ្ចឹមជីវិតបានដោយមិនផ្ដាល់ទំនួនទៅដល់ប្រទេសជាតិបាន the best បាទអញ្ចឹងអាហ្នឹងដែលខ្ញុំនិយាយថាវាសនាវាប៉ុណ្ណឹងគេហៅវាសនាជាមូលដ្ឋាននោះបាទអញ្ចឹងឆ្លើយតបទៅវិញខ្ញុំថាมันអាចធ្វើឲ្យមនុស្សមានទម្លាប់ដូចគ្នាទេតែឲ្យមនុស្សមានទម្លាប់ល្អដូចគ្នាអាចធ្វើបានតែឲ្យទម្លាប់ដូចគ្នាធ្វើមិនបានទេបាទហើយបច្ចៈចុងក្រោយខ្ញុំចង្អុលកុំឲ្យយល់ច្រឡំយល់ច្រឡំថាម៉េចយល់ច្រឡំថាតើតែប្រយ័ត្នគោលដៅខ្ញុំថាមនុស្សអត់អាចកំណត់ទម្លាប់ដោយមិនកំណត់គោលដៅទេមិនដែលមនុស្សចេះតែបើសិនជាមនុស្សអត់មានគោលដៅអាហ្នឹងដែរខ្ញុំប្រាប់ទៅវិញថាប្រយ័ត្នធ្វើតាមគេអាហ្នឹងឯងជាកំហុសធ្ងន់ណាស់បាទសូមអរគុណបាទសំណួរទី2តើតូនតឹងខាងបេក្ខជនបដិសេធវិញម្ដងបេក្ខជនបានបដិសេធថាទម្លាប់មិនធ្វើឲ្យមនុស្សមានវាសនាខុសគ្នាទេតែពាក្យគេហៅបរមគ្រូឬក៏ប្រពន្ធដែលគ្រប់ដណ្ដប់ទៅដល់ស្ទើរតែថាជាង 90% ជាកាន់សាសនាប្រពន្ធសពថ្ងៃនេះលោកបាននិយាយថាបុគ្គលសាព្រោះពូជណានឹងទទួលបានផលនឹងអញ្ចឹងមានន័យថាបេក្ខនារី
khlang chieng prapot ti a mình cha som okun lok kru som duo nang doich thngon dol ni pantae ba khnyom chlai ban nyom khlang na lok kru cha teak tong te nang som duo dai lok kru suot tha mần mèn đôi xa tùm lọp ấy tớp thôi mà nó dâng miền đất na khóc nia cho bộ bột bè bà rong cụ tha mà nó xa bụi bụi ná cứ dâng tựa tuột bàn bụi nâng chà ní ở cứ chia trước đây rồi bỏ bè bột chà bần tay ở lục rù miền bóng bà ôn tựa ọc nia bà rong tiền cả nạng cam bà ca đáy hơi dâng đáy khơi nhá tha ở vấy đá bà ôn bàn tra xùm đáy màu miền bụt đề ca miền bụt ở vát ọp rô mà nó chỉ tràn hay sắp tập bút ở vạt là o tiếng o. Bàn tay xua tha bỏ ông không bằng á sạp rùa ha. Mà nế sạp rùa ôi mà được tầng o bỏ bút ẩm bơ là o khluôn tì bằng khluôn. Ê ở bộ côn sạp rùa bụi nà bàn bụi nâng bàn tay hẹt ấy bàn mà được tầng o. Đại căn sạch nà bà bút nhau mặt xông lực sạch nà kri rư sạch nà ấy xê nhé. Hẹt ấy ớt ai bọt đại bạch bàn đôi khỉa. Khơi nhớt. Ất bàn đôi khỉa tê. Sạp rùa bụi nà bàn bụi nâng mách bà bà bụt khom prăng sạp rùa thoa ở vạt bà ông bàn tay nẹ để căn sạch nà bà bụt cái hà thà bụt đi follower nâng á. Miên đọc bàn thơ tam bà ông thằng ơn nè. Chẳng mẹn bà bụt nâng quạt bà cài là hồ đó ai thơ ơi mà nô thằng ơn thơ tam quạt bàn tê mẹn tê. Vì ạ sài tờ lơ bà côn khuôn ai thà chọn thơ rư con bàn chọn. Chẳng khá nhông mẹn bà cài chiêng bà bụt đê. Bàn tay trước đây là bà bụt môi chùm nuôn có vì ớt trơ năng mà nuôn môi chùm nuôn để cốt ớt chong thơ đai, để cốt ớt bênh chất đai. Bây bố, cốp sát nà nà cả đói, trước đây nà cả đói. Mình mến ở vầy để dương thơ, để dễ chênh mau năng dương sẽ thơ ban thằng ớt đi. Chà, bần chăng đã lơ lục ní. Vì thử miên miên đôi khnia, miên nẹ miên đôi khnia, miên nẹ che đôi khnia, miên bẩn đất đôi khnia, miên ở mà ha sẽ thay đôi khnia ấy. Sa pro pôi na ban pôi nâng cư cầm rõ xong bây tật nông cửa xa dường. Ở bốc mặt đai á, là o riêng chom ban là o dạng nà. Bần tay con bây buôn đá con nâng là o thằng o tê. Vì miên tọ miên nia con khá có ban là o tư, con khá có ban là o tư. Con khá có bà cọp đời thoa tư, con khá có tư chuyên mà nè ai anh chân tử. Xua tha nâng sa pro pôi na ban pôi nâng mến. Ở bốc mặt đai thằng o chong ai con khuôn anh chủ tham nhiên mến. Ở bốc mặt đai mà chỉ muốn bên con vùng vê nâng hướng cường nhiên tham ai xanh xanh cứ o tê. Chẳng mần mến bên này tha. À vậy đây bà bốt miên bốt đề ca tha. Bà cô xa bố bụi na sát tệ bàn bụi nâng mẹn tê. Phố lỡ xa máy bà chay bà chia ni. Xong bây tài xoay cả kê bà cắt bụi chùm bụi dây ná bàn đài. Mẹ đây bóng bóng nó ở khả nế. Chẳng dân trâu xa đây bây khlác viên bàn trâu tà tầng ớ tê. Bị bố viên đôi khi nhóm dây thai viên thờ tầm miên. Cá cổ rong cá phạp đồ viên thờ tầm miên ca chân nay bà đất. Hai viên cả trâu tầm miên ấy kế. Cá bầm rai bầm rùa đai transformation này. Tơ bị ai tơ rùa chà. Xong ớ con đi chia chùm lại để nhóm chân nay tọp chùm. Mà ớ con kia đán. Cầm á tơ ná miên xùm nô tí bì. Xùm nô tiến. Xô phiếp. Nếu bế đại côn sự phiếp phở vầy đại khô hơi miên ba nhà hà. Biết đại sự phiếp tay tình dễ bạp côn mân đồng bồng. Côn cho cái sự cam phiếp đưa cô, côn cho cái tùm lọp nâng. Sự phiếp chưa tha thọp dễ phía xa nâng thế? Dạ thật luôn. Hết ấy bán sự phiếp này dễ bỏ ớt từng chưa tha tùm lọp khóc nế viên miên sạc khóc nế phò nâng. Xong chửi. ឆ្លើយទៅដល់លោកគ្រូសម្រាប់រួចព្រោះថាសំណួរគាត់លឺមិត្តភ័ក្រខ្ញុំថាឲ្យទៅលឺសំណួរលោកគ្រូថាឈឺក្បាលហ្មងចាតែអញ្ចេះចុះដើម្បីឲ្យខ្ញុំមានកម្លាំងចិត្តក្នុងការឆ្លើយសុំជួយផ្ទះដៃខ្ញុំមួយមកខ្ញុំថាអញ្ចេះលោកគ្រូរឿងទម្លាប់ហ្នឹងណាវាការពិតហើយប៉ិនមិញលោកគ្រូនិយាយរឿងកូនបើយើងនិយាយរឿងកូនយើងត្រូវកំណត់អាយុកូនផងចា ta khmer bình mãn ai bậc cao tầm lọp bàn khmer bình thời ca bạp quạt tu miên quạt sân ai miên sạc cam phiệp sân bì bố tầm lọp cát mau bì sạc cam mập phiệp mẹ này bong bong đó khả ní sạc cam mập phiệp đọt đai mẹn ớt bàn khai chia tầm lọp trời ớt trời ế cha hay bong bong để miên con tôi bảy chân năm bảm chân năm suốt hàng nghe quạt bậc cao tầm lọp ế
tòa ta ao quạt nâng riêng sân, bạp quạt sân ai quạt thơ sạc mà phép sân. Bạn tờ rùi khá nhóm dễ khá nông niêm chìa mà đáy để khá nhóm bà đá côn, khá nhóm đăng thả ọp rộng côn nhóm là việc mệt. Nhưng tùm lọ bì miên mên bằng tay viết trời ca ca thơ sạc mà phép đọt đà đà đà. Hơi tam khu buôn, nơi ca sạc xa, nơi ca phát đô tùm lọ bà mà nụ vì tiêm tia để dạp bê vì bà mà nụ bênh vây tiêm tia mà phay mùi thang ngày. Đồng bây bằng bọn bọn đô tùm lọ thăng mây mùi bàn. Hai vì tiêm tia rồi hốt rồi dạp bê cao sạc thang ngày bây khai. Đồng bây ôi mà nó nâng ai bằng ca chiếc bạp hành chỉ vật mùi ở khuôn ai xâm rạp xâm rùa tư sạc cảm phiếp thăm mây nâng bàn. Nhưng xua tha bởi dương miên côn, dương bạp côn ôi bằng ca tầm lọp nhâm tật tùa sqoa là bàn tay trơ mơ phong tha ta dương bằng ca đặc biệt mạch ôi quát bởi dương mà nâng ôi quát riêng thua sạc cảm phiếp phong nâng. Côn riêng đa cát mát thở miên miên cặp miền làng coi bắt tọt mà cào cho bắt tọt mà riêng đà suốt hai ta dương bồng vật cốt ở đà sân ở thân nát đứa coi tao đo phim thấy là cột anh tầm lọt đà mẹ nó ở tề chẳng to tại ai quật phơi sạc cam phep tam chấm hiên là hốt đọc quật thân nát hay thang quật chưa chết thang quật đà mình đua hái anh đang bàn to từ tiệt bàn chẳng tầm lọt dương trơ mơ từ lơ than là phep mơ ai dụ mơ từ lơ sạc đan nộp bồ bom mình đủ năng đài tha ta dương ai vừa ở quan năng bằng ca tầm lọt mình đo tầm lọt thay năng ma đây được ọt dương mình ai đã sầm phết từ lơ mình đủ để quạt ắt toàn đo pe bị thở bằng ca tầm lọt mình o là o xem đẹp khuôn quạt bàn tê chăng dương mình nè khăn ông niêm dương chỉ nè cột cơm cả đói nè đắc non cả đói chia phong mình ai cả đói môn là dương ai con biên tầm lọt là o thay dương thở ở quạt chết vừa sạc cam phết sân sạc cam phết năng cứ chia sẻ cảm hiệp để trầm trừ tiệt trà nâng tập dương ai bằng ca tầm lọp lọ ban mình mén sốc sốc tại ai quạt bằng ca tầm lọp quạt mình tầng vô thang tha tầm lọp nâng xây kén nó hình chứng bằng liền quạt sân tử trà prap quạt nai non sân tử tập ai ai quạt nâng che bằng ca tầm lọp để luôn ai bàn che nít chiều vậy để nhâm chun từ nhẹ sầm lọp sầm ruồi trà sầm ọc quân bà ọc quân chưa đắn là sầm sầm nụ tê pi tơ khang bay kịch chun ở sọp vinh mà đòn bay kịch chun bàn com tru tha mình nút chia nhẹ bằng ca tầm lọp hết à vậy nếu bé đại dương này dễ phía xa tham mà nút trên nẹp bằng cao tầm lọp bạn đã hết ấy bạn tầm lọp bằng cao mà nấu huỳnh sâu bay tại nơi cam bị chia cho bắp nơi tu chương tầm lọp không xong chơi bấm phật nếu bé đại dương bị chia xa như vậy chắc không nẹp bị chia xa hay trong sông sông to mấy bạn hãy bay nhom ở chập chân nào trong ở bán trong trong bằng hai nhẹ tầng ở thế này thà khi ông prà bị chia xa khi ông ở prà prà xin sông thì ở prà thì cái này hai bà dân nơi bản to ra ở nơi tụm lọp đại mân việt chia sẻ bằng ôn dương ở ai khai tới chỉ bực chia mùi miên màn thì chao cho nâng sầm nô này mình xua tha ở lại vậy đi plek sầm nô mình tiếp sầm nô xua tha mình nuốt chia nẹp bằng cao tụm lọp ban hai ấy ban tụm lọp bằng mình nuốt xuất để nơi cam chưa bỏ dương cho bắt tu chân tụm lọp đây sa man mầm phật chẳng bằng bây giờ bằng ổn á, cả nhà bằng ổn tụm bằng cao nơi tụm lọp là ổ, tụm lọp là ổ, viết bằng cao chờ rất, hơi chờ rất viết ở phần mà dừng mình, viết ở phần là ổ mà dừng mình, đức chống dây mình vậy ta. Bực khi ông ta xây lưới bà hai kia ăn ảo gì, tại bộ mong sở bạch ta xây lưới bà hai kia ảo. Hết ấy, tí mùi để xa quạt miên cồm hồn, tí bi quạt miên chờ rất là ổ. Khi ông miên tại chờ rất là ổ, ủ thì hó đấy nè, khi ông miên tại chờ rất là ổ, tại khi ông bạn miên cồm hồn, nà cái áo cháy, ủ thì hó đấy mà. Chân cái lấy nữa này, ông chẳng dạy phát với áo dương vịnh. Tí bì, bông bôn bà giặt, bông bôn tùm luộp nhằm sra, nhằm sra, tùm luộp nhằm sra. Hãy bông bôn cầm phở bịa khô nè, sra, không ai dương chân tự extreme. Cùng nhằm sra nó mà khỏi sức ở phía, mình trông trời đi, bà xa khó hoài. Bởi khi ông mình trong khu bếp, trong phép kê thầm mệnh, nhằm ra ở ban trầm trời, muốn nhằm ở trầm trời. Cả nà dừng nhằm đòi bầm biên, nè abuse, khánh tầm lọt nữa, abuse and abuse, addict, nhiên. Nơi bê đại vì nhiên ả nâng á, đại vì thua ở dương ấy, bầm plan dương vinh. Chứng tầm lọt bằng cao nơi ở đây nhờ, vì sná, à vì sná nâng á, cứ chìa Paul, đại bàn mọc bì tầm lọt lọ nâng tầm lọt ạc rõ. Chứng ấy bàn chìa miên biệt thầm mệnh, bằng cao tầm lọt lọ, cầm bằng cao tầm lọt ạc rõ. Hết ấy bàn quạt nhiên, bê đại quạt nhiên cứ quạt bị bạ. Bọn ổn á, nhiên mình mến chanh mình ruột đi, vì chia sắp phép tại chanh ruột. Bọn tay còn tại quạt mình toàn miên cao bạc nhà chất nâng chanh. Khả nơi viết bị bạ chanh đời xa ấy vì nhiên. Hơi mến nhằm mà ngay nhiên đi. Bọn ổn á, use. Nơi phía sắp phải chạy cái tay pra đời bầm biên, nhiên. Mà bầm biên chó đong nà. Chẳng bằng đời xa ngay nơi cứ xuống cái cá trong nhìn đi trong giấy. Mến vay mà đong đi. Vay hai vay tiết, nhiên.
nhóm nhé mà chăng đại sao miền bắc chúng lâu theo muốn nằm mình chập chúng lâu theo cái tha hết ấy mà này anh vay vào bồn khi nhom mò bị khi nhom bạch chăn cho tâm bạch chăn ngày nắng ấy bạch chăn vô nơi vui cho mấy ắt toàn vay vợ toàn khúc ơi vay cho ngày nắng mặt bàn vay khúc ơi vay nhé mấy cái chuyện làm được chuồn mà nát mà xong ở con bà ở con cho đang bạch dân đừng pí à lần này dương bắt đầu là cái ơi sầm nô mui sầm nô mà nè từ hàng đã cầm cam muốn tới còn nè cầm trồ muốn ok đã cầm cam muốn chẳng sôm đã cầm cam thì phiệp muốn cho sôm ô con bà khi ông đôi chị bà khi ông từ hàng sọp mà khi ông sẽ kết khơi với chạm đất hào một lần cọt miền tham một pol khăng á đôi Donald Trump appeal để debate tất môn chẳng là cái đó nâng bên tham bộ khăn mong bạc chẳng khởi lấy chung bà tham đất thiết nâng bây giờ tham bộ nâng bà to thiết bà dương dưới tăng phí bà mình thằng ai tìm mùi thằng ai tìm phí tà lọp là hốt đó ngay đến dương bà chọc tà lọp thiết bà lấy chung bà tham tà lọp nâng tôi sẽ đây tôi sẽ đại bà tu bà răng mà nè chung mô Jean-Jacques Rousseau bà cót trên nè ngọt hay score bộ kê cót nâng miên chung mô là bấy bà mà đưa dứt cán mốt đôi kia thọp sập bắt bôn sạ ấy nó đôi kia phục mà lại miên cho mấy cái đó cán mốt đôi kia chỉnh phục mà lại máu phân tay đào pel along the road pel để chập làm cá tôm miên áp vật không sống cố ấy chẳng tức đồ mỏng đồ mà đưa đại ca không sống cố xa ló mà đang nhắm mấy tôi chập cái lấy cái lá để về mà chặt than để về mình thầm đỡ bớt tôi mà đưa mình thầm đỡ được mà lặng ôi à phát than nó quất thang khăng mấy tên miên ngon khăng bà ủa đào pel khi ông lưu bây giờ bắt đầu họ mới lấy quạt tha tổng bọc luôn anh khăng cho cái mấy cái quạt nó tổng bọc anh khăng bà sầm đua ta thợ mấy ông tổng bọc luôn anh khăng bờ sân chìm mặt nhà than được bớt chung với những việc khăng nát rồi tắt lưới bẩn sa ấy tổng o những dương vậy tổng ấy tổng o đại chỗ nó về tổng ngón về khăng chứ à bẩn luôn anh như là bà sầm đua chúng ta thua mà đấy anh đi chỉ cái hiện tổng o kia thua mấy cái mấy túp để làm bê chia tóp từ việt nam miền tây tổng lọp đã mặc cả được lần này để khăng chiêng sông ốc quân ốc quân chán sông nẹt sông đầm đuối chui microphone phóng bên nam mình bà sông ốc quân khi ông che đời xa đây nhà khi ông chia nội đại bị tù đòi trắng đây nhà pil đài cho mặt đằng hào ấy nữa crew nè kru đinh nhầm dây tha đinh nhầm côn đài tự tuôn một đoạn nữa nghe nơi con ông nửa rẽ vịt chia anh nó dùng chia sai dùng đang bỏ hôm nay tôi tham gia ascribe status primal tha ấy để ban tự tuôn máu tôi tam đinh nhầm chiếm nè bà đối với máu chẳng bà tụi nó bụi nhóm trong chuẩn bị xuân trẻ xong ao chơi bỏ sai miền mà tệ khá tiết á hơi tam bất xã cà rây chôm ọt ọt chôm dây rừng áp bí thòm và tại chú buộc chôm thà chú bất hơi đứng áp bí thòm chạy như nào đá chế chẳng áp bàn thành dây bì đầy nhà Việt Nam nâng cái đây dây bì bùi cái đây thật nếu không áp bí thòm thằng ọ được chứ nế miền dục bò muối miền cầm nứt muối thà căm chì nẹ cầm nọt căm chì nẹ cầm nọt Việt Nam và được chứ nế chú bỏ xa ra dòng bạch đấy mình men tụm lọp nếu áp thô ấm mình men tụm lọp tê để cầm nọt Việt Nam cam chia nẹt cầm nọt Việt Nam và trường bảo Auckland ok Auckland chắc chắn chương sôm sập chia lời một bác chương sôm Auckland hãy chương trong nhẹ chơi tụm lọp để ai đại dương mình ai bằng cách khôn dương ban hay rong nữa thì phần sống miền tây mùi mà này anh mình thua nâng này anh sập anh đang chọn mỏng dương đồ bà rồi khi ông được ôi theo chùm nón bột khi ông nơi con cột má khi ông thử từ riêng tay thả ọt đi tới thơ sẻ mà này anh mình tới thơ sẻ mà dọc tới xâm lạp cháu chứng tùm lốp để khi ông chọn ao khi ông miền tùm lốp là ô khi ông ca sạc xa rên sốt khi ông ở đá thư tùm lốp nâng mà nữa anh nói là khi ông chọn vậy thà tùm lốp muối cả mớ đôi xa ít tìm bơ sẵn cùng đôi xe đôi tọc ta đôi ả giòn nhàng muối bì bầy thở ta lên muối bì bầy nhàng bởi mình anh nói về xa lạc tì bì
tụm lọp nơi ca sẹp cục dương cầm ao mất phẹ dương một bằng ca tụm lọp dương để mình lỡ nó tại dương miền tu này thì mới chui mất phẹ dương ao bằng ca tụm lọp chúng đâu theo chạy sang chun chun mong đấy đấy một chút không miền mất phẹ đấy còn nhắm xẻ hay còn nhắm chớ nữa bây đấy còn telephone mà hai không nhắm không thà ok chút kia mà đọc mà đọc nhắm mà đọc pe nhắm nó nhắm mà đọc nhắm mọi bàn trầm trừ mà cặp bông có phép không tham mình chấm miền lôi hơi này anh từ nhà máy cầm nát không nhắm tiếc yes cầm nát làm bấy ao là o nhắm ở bàn trầm trừ bong bong khơi nữa kìm miền red wine kìm miền white wine kìm miền whisky kìm miền chớ nữa dương thử riêng làm bấy từ nhắm hay trong phép có tháp bởi nhắm bởi nắng tới bởi ắt tới cho ắt ấy thì chân dương cầm ao kìm mình ao nhẹ mình là o mà nuông dương là o ao từ mình là o mình cứ chia chứ mà không phải là anh cứ chia tùm lọ mỗi đại mình là o thì chẳng những ai cà phê tùm lọ riêng bạn chẳng tí bay không để dây thật chạy tam bất á không ai để cá mà lúc chấm lọ thật đại tùm lọ khó không ai dùng phần tai dùng á mình men không ai để cá mà toàn chơi vậy dùng cứ clean thế men thế sao mỗi khám có bị dùng này vì sao có bị dùng này tại dương ấy bằng cá tùm lọ ác rồi vì dùng tiền ập nâng đọt nâng bọt nè ba hai trăm lượng mua tiền mặt đai để nơi chỉ muối nè mặt đai chỉ đô nè gì mình lấy số con giống ấy mình mỏi về bao là bò giờ lại thử ấy nè chuối chùm rung cái tiền hai chùm rung là cầm lọ ạc rọ trăm lượng của thì họ mua tiền pe là chòng từ lì hôm nay dương sắp lấy chòng từ lì nuông khi từng vuông từ số sọc tục nơi mình tìm pe bong ôn tùng lọ đi mình cầm từ thì hôm nay đại ca trên bị tây mặt đai sau nè sau suốt nè mà đai để tập sầm ra khôn hơi sau nè trời ca sầm ra hay dân dốc từng vuông tự hay không men cái hia sầm bảo tự tháo tiết bà cứ dốc mê rốt tự ao không men chứ mình mặc đồ tùm lọp nằng nâng cứ chứ tùm lọp để mình là o bên tai bị đám dân tha tùm lọp nằng vì là o bên tai bị chia xa ban hộ khơi nhưng thật bị dối phép bị chia bỏ dân mình là o thì hay trời đồ tùm lọp nằng sống ở quân bà ở quân phải không sôm chơi từ hàng xây hàng bãi đi sàn bánh sôm chơi chơi sôm nuột ចាសូមអរគុណចំពោះលោកពូបែបបានសួរសំណួរថាតើកម្មនឹងជាអ្នកកំណត់វាសនាយើងមែនចាអញ្ចឹងបើតាមអ្វីដែលខ្ញុំដឹងហើយខ្ញុំបានអានហើយក៏បានអនុវត្តដែរបើយើងនិយាយទៅកម្មនឹងទោះបីជានៅក្នុងពុទ្ធសាសនាយើងក៏ដោយហើយនៅក្នុងការបញ្យល់ពាក្យរបស់សម្តេចព្រះសង្ឃរាជជួនណាទៅណាចាកម្មនឹងគឺជាអំពើចា chúng ở cái tháng mà nuôi miên cam ớt lo để xa tại quạt thơ ông pơ ớt lo tớ quạt tự tuôn bàn cam mình lo chúng cái lại nâng suốt hà ta cam nâng cứ chia cầm nọt nẹ cầm nọt Việt Nam mình ớt chà tam bất tớ khi ông xong chai ta ca bất cam cứ chia nẹ cầm nọt Việt Nam để xa tại dương thơ ông pơ bần ta nâng không chùm đại cái lại nâng khi ông xong bà chạy bần thay em thá Việt Nam là bỏ dương nâng ta dương chong cầm nọt ở việc mệnh bà tam khi ông an tớ lơ ở vầy đài nó không nông ở bạch na crom sầm đại song chun nát Việt Nam cứ chia chật đất để dân hà tha chật đất bẹp na Việt Nam bẹp nằng chẳng ba sân chỉ dân miền ẩm pờ trà ẩm pờ nó cứ đôi khi sạc cam ở phía bao dân chẳng dân thơ rương ấy đã đa tới việc bằng ca từ chi là tập hòn chẳng ba sân chỉ dân thơ ẩm pờ nó là o trà ẩm pờ nó trầm trừ chẳng Việt Nam là bao dân có miền có từ tuột ban tam nằng đây cứ dân ban từ tuột nơi châu Việt Nam là o trà chẳng khiêm sông lược nơi chuẩn định môi chuẩn luôn đôi chia ở ca thơ sạc ca mà phiệp là bò dương ruột thằng ngày ở mình đâu phiệp chia ở tai anh ta bị chia bò ruột khăm ai dương vậy thằng khiêm miên cam krana có thành chăng á nè cam krana cam khiêm ắt là o so bàn tay quạt bàn cất để tha ta ạ ẩm pơ để quạt thơ nó ngọ cứ chia vậy nè khác quạt chưa từ lơ tha đời xa quạt thơ là ẩm pơ là o thơ ẩm pơ mình là o bị chia môn để chăng chia đi tập quạt từ tuôn về sna bẹp nằng tai sầm rạp khiêm sông dân người ta xong bỏ sai từ tam lẽ cả nạn vật chia sai chặt đai tai mà đón cứ ông pơ để dân thưa cả na dân thưa bài na dân nên từ tu ban Việt Nam bài đăng quan tai Việt Nam nâng việc ban tịch rư chán vì ở sai từ lơ ca không prang prai được bỏ dân hai Việt Nam nâng tiết có vì ở sai từ lơ pê về lý đai chuông ca pê Việt Nam khác là o biết
trơ ca để dạ bê dù. Hai khá tiết vì miên chỉ rương, cái hát tham miên rương mùi để chỉ thiết xong rôm tăng bình nhà bò dương. Ca khách không răng răng xanh xanh tiết tới bê thơ ôi bì xa dương nâng tựa bàn là o lươn. Nhưng tụ bà khi em xong chá lại tha, ông bơ rồi bò dương nâng hai cư chỉ cam để dương tựa bàn nâng hai bê thơ ở dương cầm nọt bì xa rồi bò dương. Bởi dương thơ ông bơ là o dương miên cam để dương tựa bàn cư là o hai bì xa dương cầm tam nâng. Bần tay tạch rưu chá nâng rưu cư tựa lơ ca khách không răng răng tựa lơ ở vây để dương thơ chỉ rơ trớ thơ trớ cất trớ hai dương thơ ở vây để việc xong tên nâng bạn này sai đang tiếp vào sau rồi bao dương bằng nhà mà ở đây bao dương đã tiếp theo ai Việt Nam rồi bao dương từ tour ban tam nâng ní chưa chiều vậy để nhom ai chơi chun từ đó lục phu cận cam ca cha sum học cùng học cùng chơi đánh xem đẹp cả để ban chùa đùm bỏ sai nhưng thực ra thiết thế mấy em bớt suốt cho từ ai chơi trong pì giờ bảo từ chơi trong pì sum học bà bạn đại minh ca anh nhà pi lô hậu chàng đợt tháng nhưng sông su mà dầm núa phần tái bài kịch chôn mùi nào chơi môn của bàn dầm núa tại mùi sông bây giờ tha việt sna hay nước dầm nắng khóc cái này dạng mạch bà mùi dầm núa này cứ chơi sầm mềm từng pi nhẹ tai mình đồng sông chính khang ở trọ môn của bạn sàn môn. Ok, xong mẹ ta xong, xong chơi một. Bạn bị thả việc xa được trong bàn bởi dụng bị khẳng đau không chẳng cứ chỉ cả cú viết nơi ở với đại dương trọng bán nơi anh ạc cột rồi bảo dương. Bần tay được trong phép chẳng tùm lọc dương khám ai bị đá dương thả việc xa mà nó mơ mình khơi như tay con. Thế nói việc xa mà nó mơ mình khơi như tay con. Chẳng thơ tay ông bơ là ô tư bố bố mai sang kết khơi như thả mất. Ôi ta nè thư là ổ, bàn là ổ. Khi nữ. Bọn ta ổ đang thầm môn nó là ổ mẹ đó. Ổ đang thầy, con chôn chẳng. Con mẹ nè về chia sẻ nè. Bọn ta đọc bê nè về chia sẻ kia ổ thang chẳng thầy. Mà, kê thá ta hiến ban doctor. Bạn đọc chùm lực ta. Sọc lắc kê thá doctor equal rich. Ôi ta doctor mạch xua thầm miên khỏi thầy. Bọn ta đọc doctor khi ông ổn miên sọc mà. Mà, vì cái khó đại. Vì vậy khó đại vì mình thử. Bạn đã trở nên không bỏ rồi bọt. Cả lạ thì xa nâng xong cùng bỏ mùi nà nô. Bạn đã biết mình khó thì. Bạn đã đọc thơ khi ông cầu việc mình ọt bài hộp đại. Vì vậy ruộng nó không chỉ việc mùi được trong những chơi tốt. Tại nên sẽ kể trở cả chìm mùi là thàn bàn. Tại bạn năng. Tí bì ta xong nà. Bạn đã đối chung không dễ dàng bùm mạnh sạch ná. Còn lược thả nâng chìa bùm lý khật. Tạm bất biệt thằng ổn này. Bọn bộ nó bị xong nàng. Bạn đã đọc bị xong nàng. Mình này thầm ạ. Mình này thầy dưỡng ớt đăng môn thì. Thế đấy, ở lớp ưu tiên hò thì. Ưu tiên hò thì. Khi ông mơ chùm ngư nẹ, chùm ngư mà nẹ. Mơ chùm ngư mà nẹ. Tầm lấy khi ông dốc có tệ đọc đồ lá thì. Nơi bê đại con mặt phư consultation bị cửa chùm ngư mới khi ông. Tại ngày nắng bán bay nẹ. Bán bong sập bát, bán lục sọc hề nhây. Sao nẹ miến, sao nẹ miến máu. Bạn, chân có thắng chun lục hú đọc á. Bạn tay đôi xa lục hú squal khi anh chân. Thay mà sẽ lắc á, mà rời. Đấy. Bề ban mà rối chọc bì lột xâm bạc năng lột sọc hén. Trong hai con xe lẹp bẻ. Dương ta khẽ con. Ngày nay ba miên xâm nàng. Chân xâm nàng cứ chỉ ở đây đại dương ban đó ọt riêng tục chứa môn. Ọt riêng tục thế. Xâm nàng. Bần mẹn bọn này bọn xâm bạc chứa máu tiết thế ná. Mình mẹn chăng thế. Khúc phép mẹn chăng thế. Mà lấy. Bần bảo ban con máu dương miên xóm xâm nàng. Chân bê đại khối con nơi cho một tiết khơi bọn xâm bạc máu tiết thá. Ba xe lẹp bẻ hai chăm mơ sân, mà chăm mơ sân. Pì phố xâm nang mến ao dương hỏa đong thế, mến ao dương hỏa đong thế xâm nang. Mà nè, mà châm xôm, xông chạy nhân chân cái này, châm tròn về nhẹ bí tham muối, dương ai cú viết, đăng tục chỉ muốn tạm bay về chia xác. Bần tay xâm nang cứ chỉ phép chạy đòn mùi, đại dương ớt rung bưng tha việc bàn thế, bần tay việc bàn. Chân bàn này khác tham ấy, thật khi ông chuộc đi, cứ đòi xa xâm nang đai, xâm nang mấy. Ba trăm sức tế, tay xong nua, xuống xuống, nhớ lại xong nàng này. Nó xong nàng, bạn tiếp tục chơi môn tình, bà xong bọc con. Bà xong chơi, chúng ta gần rồi. Chà, xong con lục bố đại bàn xua xong nua tha tá Việt Nam rưu co xong nàng nâng đôi khí đa rưu co ọt. Khi nhóm đôi chia, khi nhóm
khi chia yêu mơ biển đang đáy khi có miền khuôn khuôn ai mùi đáy thà chả đất cư chia Việt Nam chả đất bạp ná Việt Nam bạp nâng hay miền nẹ yêu khuôn bao nhóm nâng tập ra chả đàn đài chả nhưng vậy thì khi nhóm ban an nâng nông sắp hơi rồi bỏ bè xong khởi xâm đạch xong chung nà đó ná lục thà Việt Nam cư chia chả đá giá rưu co chả đất đại ốc rung sẵn xâm tốc rưu cọp tốc nông chật chả đá giá để thân nức xúc xăm chia tùm lốp đại cai prai mình bán hay cầm chặt trao mình bàn chà nâng nước nông sập hư xâm tạch xong chun nát lốp và dồn chân chà chân ở vậy đề khi nhóm ai chơi top chun từ lục bú cứ tha Việt Nam dương miền Việt Nam lõ toa từ dương nâng miền chỉ đặt được biển lõ hay chỉ đặt nâng biển tre ca sần xóm tạ để bắt đam trên mao pi tùm lốp lõ nâng ai chà hay biển tre ca pe về lía tịch rư chán vì ở sài từ lơ bọc côn mà nẹ miền bạn đi say, rồi còn miền tây của sao chỉ bị say ở bạn đi say nên không ca, phá đồ khuôn ai ban cầm rạch nà, chả, ní tệ tông Việt Nam, vía mình ai cắt lăng để ai miền Việt Nam là o đời xa đi đời xa nô đời tề, Việt Nam cứ sầm đào từ lơ dương khuôn ai tại mà đòn cứ đời xa tề dương miền tầm lọp là o, bằng cát ở chia chè rạch là o, hay bằng xóm tốt tới là hốt đời dương, ở ai cầm nát châu Việt Nam dương tha ta Việt Nam dương đừng đào từ chỉ bài nà đời ở xa bịa kinh dị tha, khăn nhom chỉ nè còn nọt chốt Việt Nam được bọc luôn ai Việt Nam được bọc nhóm cư nước nông cần đập đầy được bọc nhóm chà dân sai lưu viện chân ấy chà nâng ngày tay ở sầm nàng khá nhóm có mình copy ở vầy đài ở Adam Hào Bình Linh còn lực lang đài khá nhóm khơi miên lục bộ nhạc minh mà nẹ để khá nhóm score qua tăng phí khá nhóm nơi riêng được chia lại quát miên chỉ phía mặt chôm mê chà hay quát tính đây nơi có bông sao nâng đây nó có thua tia pi hạt tà có thua bị lá nó chà bàn tay chạy đòn cao bị chân màu khăn nứng xẹp tận đây bao quát nứng ở chân ao đầm lấy một hai trăm viên lá quạt lụa bàn tay quạt sầm hè chặt chua ở chân con tra một hai trăm năm đại miên đại mực hai đầm lấy đập bay mơn là chân cứ quạt ban sầm nàng thông bên tên dương bị cha nà mới thắt đập bay mơn là nứng quạt chặt ao hay cái một hai mà đó là ngay nứng có quạt nơi tai bật to con tra nứng hay cái con tra chỉ mới quạt cọ lôi tới tập pi năm môn chân bay khai sầm nàng cát lang đo đặt đằng khluôn nè hay hướng khác tiết ở tia ho ngay nắng á nè bậc khi nhom miền ở ca chen đe đom bình lấy hướng sầm mặt phía khi nhom muối tai hướng típ coi chỉ sầm nàng đài bậc sinh chỉ nhom chen đe quát đấy cha chăng vậy tha ở Việt Nam cứ dân khluôn ai cha Việt Nam cứ dân khluôn ai dân không prang á nè dân không prang dân đặt Việt Nam dân chọn ai khluôn dân khai tới chỉ dạng mạch bàn tay bay khác viên biên sầm nàng mới là on tiktok để nhom ai biên chậm địch lon tiktok nhom biên ọc cả bàn chè chà nâng cư chia hướng để nhom ai bị dồi chun bàn chà sầm ọc quân ọc quân chưa đàn anh nói sầm sầm nô từ hàng này cho đúng ok phí sầm sọp thế này ở đây mơ bàn đặc hàn này sầm sầm tô mơ khăn này phí ở cho còn oi nè thế là ọt ọt chân khá này thật là đây mấy ở bàn xù microphone nó khá nhau mấy lựa có ọt bàn này đây nhóm xông xua từ hàng sọp tại tha mà nụ cạt máu đôi khi nế tay tùm lộp bàn này tha tùm lộp lõ thuê Việt Nam lõ tùm lộp ạc rõ ai thuê Việt Nam dưỡng mình lõ thường chẳng bà xin dạy đòm mẹ cạc lại từ chì rộn trầy xuống ọp rũm ta ai bà cạt múc vị chìa mũi đã tha tùm lộp vị chìa vì bố chọn ở tế dương rít chùm rán từ mơ à tùm lốp chôn chết nâng và ra chọn ở khăn đó àm rít từ mơ à là biếp tùm lốp àm rít cái thứ mấy từ mơ tùm lốp cho bôn cái thứ mấy chọn rong chi sập thớ hay chạp đám ở chìa múc vì chìa mũi đàm bởi riêng ở khăn đôi kì mà nó tới lươn mà bỏ xin tùm lốp nó vì ai cai vì sna dương bán á hay tóm áo dùng rất vì nây mà mơ ra ra mấy mấy nè nè đây mình tùm lốp mình lo chặt vì thiên gạo tầng bỏ ảnh chân vì sna nơi tầm mình lo tao vì ai chân đại ọt bà xông xu bình nâng cha nên khi mà đong nên khi mà ban lang và to tiệt là ban xua sầm nua cha sầm đại sa ai đom nên khi mà xua tới đom khang sọp tại nhom chăng xua sọp nhom miên sầm nua sọp lúc khổ anh nhà hai thằng cha ai xua sọp pi hai bạn đại sa pi tới với chăng chăng mảnh ban giấy chăng hai ai cái cro mà nhom cha ai căn ta vừa ai cái nào công ca căn làm miên nên nghe số cha អរគុណចា៎អញ្ចឹងអញ្ចឹងអៃដាមនឹងខ្ញុំចង់សួរអៃដាមថាអៃដាមស្របនឹងប្រធានបទនឹងមនុស្សកើតមកដូចគ្នាតែទម្លាប់នឹងធ្វើឲ្យវាសនាមនុស្សនឹងខុសគ្នាចោះបើសិនជាឧទាហរណ៍
mình nuốt cả máu đôi khi một đôi khi tẩm lót mình nuốt tẩm lót vợ ơi Việt Nam mình nuốt nắng khó khăn nè bà sân chi mình nuốt mình nè đại quát bậc cao tẩm lót quát đôi Albert Einstein bẹt bật ta quát bật chia miền Việt Nam đôi Albert Einstein đại rửa ọt chả sầm quân sầm nuốt trong đôi ọt sầm nuốt đây vì phù trong trang số từ ai đom đất hào mình lên phù à mẹ tên nhom sờ bài chất từ bóng bê để nhom thẹ của nhom cất thang nhom đọc bê lư ai đom đất vô hà kháng miền rom thật chẳng thật xả sau đáy được nhom cho lắm một tiền đập bót á mấy nhom phải chua phải đom à gì lê gì sập tổ à nhom xong xuôi lại đom để dùng chỉ mua buồn hao với chân sầm nuôi chỉ mua cái này nhom nhom bật thay buồn hao buồn nhom trang số tới buồn hao số tới nhom bật thay một đòi không bê ní ta không dây chỉ ta tụm lọp à cọi lá để chôn chết dương miền để ai đom mưa khơi tha tụm lọp để chôn chết dương miền à cọi nó hay ai đom miền giúp ta sai lá bờ sân chỉ ai đom chỉ nẹt để ai miền ắt thì pull cay tụm lọp nước bàn ta ai đom prau giúp ta sai đầm bay cay tụm lọp à cọi tụm ngon chân đầm bay để xong group phải gặp hiệp từng pi xong group từ xa là cú hao mình lên mình tên hay có group từ xa là cú giúp hiệp đây chẳng nhầm xua tới nè cú tiệt của xua mình bóng xua hết nè lấy xua tiệt chẳng xua thè mình nuôi dưỡng cá mắt đôi khỉ tầm lóp phơi oi mình nuôi miên Việt Nam khó khỉ mình nuôi cá mắt đôi khỉ cho bạn dễ tiệt đấy tại Việt Nam khó khỉ mình nuôi bất thân chẳng bán cà trà đằng chẳng bán sạch đầy sọc chẳng bán sạch đầy ngọc hơi mà nu nắng cứ ăn nấu vót tùm lọp đèn cà phơ vị pa sanh cái đầy đèn cà hạt riêng thò cái đầy vị pa sanh cái đầy nhạc lát từ đó trung môn nhạc lát đó phun cái lên nhạc lát chương phun từ bay nhạc lát từ đó nát đó này tiệt ấy chớ nè bạn ta hạt ấy ban Việt Nam mình ai sầm rách ban cà trà đằng đôi khi ở sầm nô là cụ hến cứ tự sờ tỉ à cất cặp phong tập bạ để sai bà cất bạ để sai nó bởi cất sỏi sầm nô nó cứ bạ để sai ban chụp chơi được mỏng à tỉ dương xu thưa mấy xu không niêm dương chỉ nè sờ xu mau hàng bạ để sai mình bà bố nhâm trăng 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 miền này lấy nhâm sông bây giờ tỉ chẳng bằng hai năm ở vây đàn đại khang khôn như tích chẳng tham mà nuốt dưỡng miên tùm lọp bà tùm lọp lõ Việt Nam lõ tùm lọp ở cọ Việt Nam ở cọ tại miên tùm lọp chẳng ban Việt Nam chẳng ban sẽ cái đấy sọc phần tai được bây để con vừa tùm lọp nó tùm lọp có lõ đài tùm lọp có soi chở đất nó có sắc xa riêng sâu riêng thoa vừa bị pa sanh cái đấy phần tai hai đấy ban ọt ai sầm rách ban sẽ cái đấy sọc nâng bàn xong mẹ ta xua mọc hàng bạc đất xe chật bạc đất xe on chật. Chà, cặp bất tư trong xua tăng phi của bình tế bởi đời xa tha lục xe khang bạc đất xe xùm nua tích chân xong ạ nhà xua. Xùm nua bọc nhóm cứ ở đời xa bà thiên bắt thăm mà nụ cạn mau đôi khía tay tùm lọp thua ôi mà nụ miên Việt Nam khó khía. Nhóm xong xua chùm riệp xua tha ở quay để nhóm sẽ đập bay ngay mà ní. Tùm lọp mùi chùm nuốn cứ phía chớn dương lực đồng cao ưng khám mại. Nhưng trong vậy tha, miên chia ca lực đồng cao ưng rưu có ca thay nhằm pi khám mại khlăng rưu có khám mại rưu có chụp bôn khlăng rưu có ấy chân ta. Nhưng trong xua tha ta à tùm lọp đầy dương ta sao khám mại rưu có bằng áp khám mại rưu có ta sao bò tê bà áp. Lực bị bò rưu tê nâng ta thơ áo dương miên Việt Nam đôi khỉ ọt. Miên Việt Nam khó khỉ ọt chà. Đôi chìa tâu chìa tùng lốp. Ok, xong được cú hình mà đó. Được cất tích sân. Bà chân đầm bây xong phê, xong xua tại mặt đó, xua tới kháng bạc để xài. Mà nụ dưỡng thò mà chết, tèng cả ta và chia xa. Tèng ấy nâng, tèng căm cả đói. Cứ mà nụ dưỡng cao hạt máu, miên chỉ vất tái. Mà nụ dưỡng cao hạt máu, cứ miên phiếp xinh cái nỉa, ọt đôi cái nỉa tể. Chân chân xua tha tá, mà nụ cao màu hơi mình chăm bách tùm lọp đôi ạ vọt ạ vọt tùm miên tùm lọp ta mà nụ bất chế ạch miên Việt Nam đôi kia đại rì tì ạ tê ạ tê sổ rộp cao tê
đây bộ bốn ruột nơi chờ mùi khá ní côn cát máu miên côn nam mùi mục đôi khá ní ọt đôi ọt anh đang cả ta thò mà chìa đấy anh đang phiếp xinh khá ní xinh khá ní và anh chẳng mà nụ cát máu miên nơi khá nông bà tê xinh khá ní nông cừu xa xinh khá ní chi bà phiếp xinh khá ní anh đang xinh khá ní ọt xinh khá ní và anh chẳng đau mình chăm bạch miên tùm lọp ta mà nụ cát máu miền Việt Nam khó khăn nhất đại rồi thế, đói ạ vọt ở miền tùm lọp. Học cùng. Mà nó còn mất đôi khăn nhất tại tùm lọp, thưa ơi mà nó miền Việt Nam khó khăn nhất. Cho bỏ đọ tùm lọp cho mà nó đôi khăn nhất tầng ơi. Đấy chứ tất sọp tùm nụ năng đại. Bà phù hờ, xong tốt hoang cặp bật ọt trắng xuống, bật ở cái lô nòm bọt tàu bọt màu dù. Chân chia sẻ xong xuống tầm đoàn thà. Phù mình thường bài khả nơi rí có miền bà sát này thà bàn phỏ nâu ở khlìa mùi hay kì chạy lại chờ nẹ này thà à đành tùm lọp bài bà ná viết sà bài bà nụ nâng này bà ơ chờ rắc bài bà ná viết sà bài bà nụ nâng này chẳng xùm nô xù thà ta chờ rắc nâng bàn nọ bì ná cái lấy nước chung chong ca bì nẹ bạ sai tịnh vì bố bẹp bòn nâng xùm nô bò lô sơ thiê rá con chong aoi bì dồn chẳng xong xua lúc thế nào vinh vì bố lúc này ai phải dối bịa bi khó khăn nghiệp mình phải dối thà bịa Việt Nam nâng bịa sầm nàng nâng việc khó khăn nghiệp mình chẳng có chỉ nè phải dối mình đi thà có toàn tại phải dối chẳng xong nô mảnh xuống ở cho loại bán ok mình đấy sọc chất đi tờ xua ấy nhằm cho loại nâng ấy ok ok, nhóm kết thúc bằng nâng mùi xùm nũ hay lúc bằng lấy tôi bây xùm nũ cho nào nàng đó tôi tìm mùi xùm nũ cho lời đây cho ôi miên ổng nái cho được bàn mùi đây còn chân xong bà to cho lời xong chân bì lúc ai đom hông bằng lấy muốn xong cho được vô mùi xùm nũ nè vậy để bộ con xua vô mà cho lời vì bộ xua đó tập bày vô tầm mùi bàn ổng còn chân con lục đặt thá đòi xa lục li hào lục xua môn kế được chưa nè lục thời ta miền ạt thì phiền môn kế lục xua trong thá ta bờ sân chơi anh cốt trong khai tới chơi rót một trái cờ xuống sọc khapi bà ấp lùm bờ sân đấy nè bọn bà bờ sân ta trong nước bằng cao ở miền mộc vị chi tầm lọp mũi đại rồi ạ trong buộc trong bờ sân bằng miền sầm nôm po chán thay dơ không niêm chơi rót một trái khi ông mình mến thuê ca xâm ra chất đòi khuôn ai như chẳng á bà sân bà miên nhạc miên cầm nít đôi lục lý hào chả án hãy đo cầm nít ở khi ông chả án hãy bằng hàng khi ông ông bi thác cầm nít ní bà bằng cao là ô là biết mách hãy vì miên phó lạc với chả miên dạng đôi bà địch hãy bằng hàng khi ông thác ở quay đầy miên họ ngay nè vì ớt thử cái này nè vì khóa cái này nè hãy bà miên hãy phó trâm trữ anh ông khi ông nâng thuê ca xâm ra chất chẳng nói thì mùi bạn tại ti pi trong tha trong buốt khuôn khi nhom đọt bàn riêng mê riêng ấy tùm lọt về chia thế khi chưa thân nè tặng on đây không một tụm đấy tặng lộ ly hai khuôn ấy có đọt bàn riêng tùm lọt về chia đây bạn tại ai cầm nót ai bằng cao nơi Việt Nam mới đo lò bà nhưng chưa chẳng bà đôi chân ấy ở tẹt to nâng nâng ở vây trong chưa thay ở vây đại dương mình riêng họ ngày đấy tụ bây mình miên tùm lọt về chia cả đấy có dương miên về chia muối để ai pra bàn sầm rập phơi ao dương miên tùm lọt lò bàn cướp quan đầm bây giờ mà prapra không ca cầm nót nơi Việt Nam rồi bỏ dừng. Bốn tay, à vây để không trăng thì miệng chun chạy, à vây để không trăng thì miệng chun chạy. Không ai dưng tới tại đô tùm lọp để không thay chẳng đô tùm lọp. Pì phu ấy, pì phu ở bốc mà đái ban bằng cao tùm lọp ở cồn máu miên ở bốc mà đái khác đôi xa tại quất mình miên ở đây nhờ quất phơi tại tam tùm lọp nắng. Cứ quất ai tùm lọp nắng lõ để không dậy hưởng bài đọt cồn hưởng ấy mình chẳng ai tùm lọp nắng mình men quất trong ai cồn có ạt rõ thế mình men thế tay đôi xa có ạt bàn đằng không lực ô tia hò mùi mà nè bà ở bốc trong bị đám ca na trong riến tranh màu pram quất đằng mỏng đằng ta pram cả lá thử tại mà đọt tè ngày na mùi lơ ta mà đọt tè ớt xua ấy vay mỏng mà tùm lọp quất vay dân mỏng chân dân khai thứ mấy ớt phèm cả lá tao đọt tè bà ớt xua ấy ao ta lơ phèm cả lá đằng ta vay thì họ nhớ bên tay con trong tùm lọp cô nâng mấy ở con lọ thế để vay nâng ở lọ thế tay mà đó khi ông chị ở bọc là khi ông khai chị ở bọc khi ông vay cô này rồi thì no vì phụ ấy vì phụ mình chia xa phụ khi ông riêng ban trẻ đằng chứ mà thời ta riêng đằng mà con mình thử vay thế ca vay ở cái chữ chấp á
Manu thua ở cái chữ chấp miền này thay dương mình men chưa manu là o manu miền gì cái đây thay nô thì dương thua ở cái sờ bài tư dương chưa manu là o mà chân cũng ao cồn chữ chấp cũng ao nè na chữ chấp tầng ốc chân dương mà sân chỉ còn màu hồ máu trong đô giật từ vị thì mình hai đây bàn cồn hồ máu bờ sân bạc quạt khó dương khơi tại quạt khó ao quạt rô cầm họ đợi khuôn ấy hãy quạt ao rô vị thì sát không ca cay đợi khuôn ấy bậc cay mán dương chui quạt dương chui rô vị thì sát quạt xong ao cồn mà bà ao cồn chưa đến lần này chuyên từ khang bay Canada vĩnh xong chuyện tăng pi trong môn là hội đã trong nâng đôi bộ bạc xong đua mà nhóm đôi bộ bạc xua món mà đăng giang mạch nhóm chân ngon lại xua cho tật khó xua cho tật khó cha nhóm xong mở cho lại tư xong đua lục hù xong bát cha lục rù khó nhóm cha lục hù có tha ta ở chế đất nâng ban màu bình nà phụ ấy nếu khi nhóm ban ở miền clear để nhóm bậc cao tha chật đặt cư chia việt sna chật đặt bẹp na việt sna bẹp nừng nhóm sống chay tha chật đặt nâng viêm máu pi tầm loạn nâng ai hay khi nhóm bệnh chay tam ở vậy để khi nhóm chế nãy nhóm mơ tam ở sập hơi được bỏ ở sầm đại ra song kỳ chuôn na đài phân tài cái lái chậm đợi nãy dương thử bệnh chẹo chứ ba phụ clear khi nhóm dễ tha chật đặt cư chia việt sna chật đặt bẹp na việt sna bẹp nừng nừng dương mơ đây bây chật đặt dương on việt sna dương có on này mẹ đây bằng phôn đó khnía cha hai bờ sân chia chỉ đặt dân là ó vi sna dân bên là ó tam đằng từ chân ở vây cả đáy vi ở sấy từ lỡ đôi dân đôi khi nhắm chặt chân nào mình chân viên biên bột đằng đỏ cha nơi khnông ở vây để dân mơ khơi nơi khnông bạn già ca chung vinh luôn dân đứng á viên biên là ó nè cọ chung vinh dân từng ó tai sầm khăn dân luôn ai tê tai dân đứng ai chặt vô ở vậy đây là o ban phẩm an hay riêng ác rõ nên ai chia viên ban phẩm an nơi khăn ông buôn ở cái hà tha yin đằng giang á nơi khăn ông chậm đặt so muối với tay miền chậm đặt khăm mày muối nơi khăn ông nằng vi ở đây cha chẳng nơi khăn ông cái này đây là guru suốt tha tay chật đặt năng ban mau pin na viết ban mau pin tầm loa hai bàn tay dương thở bắt đầu từ lơ hướng tầm loa là o để thưa ở dương miền chật đặt là o dương bằng cát vi từ đá là o tới dương miền chật đặt là o vi sna dương là o hai hay dương công bản tô ni công bản tô nu bản tô nè đi bản tô nè nuôi dương mơ mà khuôn ai dương vịnh chẳng dương thở cầm nót ha ta dương trong ở khuôn dương nâng khai chia mà đục bẹp na dương trong ở khuôn dương nâng miên việt nam bẹp na dương công bằng ca đã vấy đây chia riêng mình là o sầm đẹp khuôn dương tới hay công thơ vấy đây non ở dương miên việt nam mình là o cái lại nâng cứ chia mình đông đây tầm rọt là o để thơ ở dương miên chia đặt máu hay dương co sang khuôn dương ở miên việt nam là o hay việt nam là o nữ bịa việt nam là o đi hết không biết đẹp na ai cầm nót ban này viêm biên tầm hôm thông thề na ở dương anh ai cầm nót ha ấy mà rồi mai kể pi rồi mai kể đôi dương vót đây thề ban này bằng bông từ ở kia mẹ nè việt nam dương anh vót đôi đây thề dương anh vót đôi pan đây pan đây dương tầm hôm mà anh mai kể em ai tê chăng việt nam cứ vi ạ rù bảy vi mở khơi nhé chăng ở vậy vậy từ ở dương cầm nót luôn ai dương tơ tây dương trong ban bọc bên na hai vi ở tây nâng chầm nòng chầm nồi chết ở bạn đi sai than là phía bao dương đa dương trong ban việt nam dương không có bốc năng bách việt kho nâng ở bạn đi sai dương dương ở thử nâng tới sầm mặt phía dương tơ ở đó đôi việt mình cầm mặt hai dương không không tận tai dương không tới việc trừ nước tai dương phơi mệt chấn nhưng sự động màu vẫn cứ chật đặt nó ngay về máu pi tầm loạn bàn tay thử miên chật đặt lõ tầm loạn lõ tới việt na dương lõ nít chia chậm lại để nhom ai chia lại chun lục kêu được bao nhom bàn cha ông quân bà ông quân chưa làm lấy đi dương chuyên đo vẽ đo sai pành há xong bẹo con đằng pành há bẩn tích đại sa tha dương ở bàn cầm nót hay dương thể châu rùm đo sai pành há mũi tiện chân xong cái nè theo phần đấy cái đôi chân nè châu rùm tam đan mà đo cả lại đo sai pành hà mà đo khăn cả đo sai pành hà đo xa tay bạch khẩn ở chân tàng pí cư chìp cái hai thái chương ai cam vị trí xâm rạm ca bậc quốc vị trí ni chẳng hãy dương có tay tại cho ở đo sai khăn ông cổng rật này pành hà chết rư có cổng rật chiến khăn ông xùm nú đại sư tha ta thơ đôi mật đánh đầm bay ao phải chết ai bằng cáu pravata sahban vấn đề đại sùm nú đầm bồn trong trang ao này gì clay clay hay clum tại mà đoán cứ clay ba này một đo mong đi bay cái chân tàng pì ban bằng cáu pravata sah vậy khá hơi đại bay cái chân tàng pì ban bằng cáu xong clay clay chọp tại chư mua ba này sắp tốn sắp tan mạnh mạnh, ok. Mình đi thà cả đo sai pa nhà há cứ dương chiên từ đó cả đo sai pa nhà há mỗi để thà táo thôi đôi mà đấy là mấy ao phải chia chiết dương ai bằng cao pravata sa bàn. Vấn đề sủng núa xua thà ta
tàu bay cái chân tàng pi nè ban bằng cát và vật sa ấy là hơi mà đo mỏng nè. Ok ok chẳng xong tại khay khay từ lâu à vậy đại chỉ chú mua ai tít ai tập ban vô tít tập ban là công bây giờ xong ai giả pe tháp pi nè tít cho khiêm xong ocon bữa tay bà mình bình chul ai chấm lão chấm khó biết bảo vật bá sa này biết thông mà unique khi ông mình này ai mình ai bằng cao bảo vật bá sa bàn thì bàn tay khi ông mình này ai ai bằng cao nơi cùng nít để miên lệ khả năng ai yộc từ pra rồi từ bằng cao từ chi bảo vật bá sa môi sầm rập chiết bàn ប្រជាជាតិមានតែមនុស្សទាំងអស់គ្នាយើងទេដែលអាចបង្កើតប្រវត្តិសាស្ត្របានខ្ញុំជឿថាបើមនុស្សម្នាក់ខ្ញុំអាចបង្កើតនៅស្នាដៃណាមួយបានឥឡូវឧទាហរណ៍ខ្ញុំបានសរសេរសភៅតាមរយៈការស្រាវជ្រាវនេះជាស្នាដៃរបស់ខ្ញុំតែមិនមែនជាប្រវត្តិសាស្ត្រសម្រាប់ប្រជាជាតិទេអង្គរវត្តគឺជាប្រវត្តិសាស្ត្រប្រជារបស់ប្រជាជាតិខ្មែរអានេះវាយូនិកមកប្រវត្តិសាស្ត្រចាំខ្ញុំចង់ពន្យល់បើឲ្យសួរខ្ញុំថាខ្ញុំបង្កើត
sáu chá, khiêm thưa ca nghe khang sắc xa sáu chiều lặng lặng, ở quay để khiêm bằng cả bàn trâm tại sna đài, hay sna đài là bậc khiêm cư chi ấy, cư chi sịp hờ, bà sịp hờ chỉ tức đây mùi, đài chạy rùm lê tờ đó con khám ái, ở bàn tờ tùa ca an ca riêng dô đăng tập bản năng, xong ọc con. Bà, ọc con chân, xa mẹ ập bài kỳ chôn sớm, cho khang bài kỳ chôn bà đề xài bình, bàn kết tham ở đó mong đi. Bài khăn ở đây bàn bằng cao ấy để cái hai thật chi bởi vật ra bàn. Chà, xong ở con châm phố xâm đùa rồi bỏ lộ cổ. Nhóm dô xênh bình nâng á, chà, bịa tha bởi vật ra dân bèn chăm đỏ thơ rương toa tại thông ở cha, là hốt ở tiêu hò thai dân khai chi để dụ rộn bằng trây, rưu bà thiên đi thập ở đây, hai dân bằng cát rương chỉ tràn đất non bà tê chết dân, ở rung rương đôi chìa bà quạt xa bằng xoa tục, đôi chìa bà bà chê vẹn màn tì bằng pi, rưu có ấy thế, bằng tay ở khi nhóm cực tha bà quạt xa nâng, nẹ nà có ai bằng cát bàn này. Ai ta ở đây chỉ phép unique này, bà này tha phép chạy lẹ bị xe, đài bọc côn mà nẹ nâng ai bằng cát bàn. Bị phố nông khá liên đi bằng cát bà quạt xa bàn nâng, nhưng ai bằng cát bà quạt xa bàn xâm hẹp, khá luôn ai anh cồng cua xa rồi bỏ dưỡng, cồng hôn rồi bỏ dưỡng, rưu co tật đó xa tha bàn thông thông để dưỡng cồng bông tài căn cặp hay bằng lộ phong đài. Xâm hẹp khá nhóm, khá nhóm đăng thác khá nhóm thơ bàn rương chỉ chán, khá nông rồi dạp bê cả lõng màu để khá nhóm thơ chia bộ vật sao xem đẹp luôn ai hay nhom chưa tha nhom ăn bạn để xài tết đôi chia cả lòng máu không niêm chia sợi dây khmai mà nè hay đại cái chuyện dây than sợi dây dơm sợi bạc cai sợi kha han sợi hiền chính nhom ban máu bạc cuốt hay nhom bạc cuốt chia ta là hột nè mẹ nè bong bồn bạc cai bộ vật sao ớt cha nè ngay hay cái pi chnam đấy chnam pi pon mà pay khai bay nè ngay thì bay nhom ban từ tour pin asian nè không chia woman impact award tẹt tông từ nè chia hạ kia để miền ca sân nhà các bộ mầm pot đây cả nã cam ca asian chia ra nhom tới hay nhom tới show nè không chấm nón mà được rob mơn nè số tha bảo vật sa sâm nhập cam bị chia ớt men ớt cha hay đôi chị tham mai nè nhom tâm từ tour pin chấm nát thanh lệ mui phần này sẽ hạ cơn thanh chiết đại chỉ lơ đầm bông sự nghiệp cam bị chi ní cứ chia bộ vật sa hay hay khi chưa tha bộ vật sa năng đồng miên mà được chăm khi nhom chia ra năng p đại khi nhom sạp từ vĩnh bộ phổi khăm bên chấm đoàn khối quan năng chăm tha kiên sự nghiệp năng chia nẹn na kê ní cứ chia bộ vật sa để nhom ban bằng cát làng cha sông ao côn bà ao côn chưa đàn sầm nú tp đại tẹt tôn đường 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 đại sầm nú nắng sầm chay đòi cọt ឆ្លើយទាំងពីរតែម្ដងសម្រាប់បេក្ខជនស្របយល់ថាខ្លួនមិនតន់បានបង្កើតប្រវត្តិសាស្ត្រទេទើបនឹងបង្កើតបានស្នាដៃសំណួរសួរថាហេតុអីបានមិនបង្កើតបាទសុបបាទហេតុអីបានមិនបង្កើតចាំដល់ពេលណាជប់ជប់សិនថនថនឲ្យចាំសិនโอเคสุภาพแม่นท่านแต่พักตักก็ได้เคยหมดเลยโอเคเอาเกินใหญ่เลยนี่สำหรับไปค่ะในรีอันบันมันถ้าคลุ้นบานบังเกิดประวัติศาสตร์คลาคลาเมาโดยจีแชมเปี้ยนไอเซียนหรือก็กัมพูชีวันนี้สมนุษย์สุธาហេតុអីបានមិនបកកើតឲ្យវាធំជាងនឹងចា
chân xong xong ơi khang đi chơi mình mà đó thời trăm mọi cha là cô sum nu nâng là ní trong cho không niêm ở thanh chiết đó nè cha lên ở thanh cua xa thanh ấy cây đồng bàn khăm ai thì đây là cô số tham mấy con mình bạc cát ở thôn chiêng nâng nhom xong chơi tha ti muối biết tẹt tông tận nâng ài dụ bà khi đai nhom tâm ài dụ pân nâng nâng là cô nhom bạc cát ban pân nâng tha khi nhom quan ba ấy mẹ nó cha nhom tâm ài dụ pân nâng khi nhom tâm bạc lộc ban phẩm an chăn nam nâng riêng ti muối riêng ti pí biết tẹt tông nâng hưởng tha bắt bị sao được bao nhiêu đài chẳng nhom thử thưa ca sơn xong bia bạc ca đại thông chứ năng ta nhom chọn ban cô đài được bao nhiêu từ ngày khẳng một tiệt ai kề nhom mà tia hò nhom còn là sầm mai và đá ấy nè nhom tha thưa đầm ban đợi đài nứng tiệt tiệt tới khởi lô sầm mai tầm nơ tới cái lanh sơn miên thưa ta nhom nơi từ đẻ xa vì ở ban chẳng bên tai nhom cất than nơi dọc mai năng đôi toàn đài miên rong chạ cần nát tê nhom chẳng bạc ca à rong chạ cần nát môi nơi dọc mai môn kế nè nhom chẳng thưa chẳng ta nhom còn phong tại bằng ca sụp bên bọc nhom năng bờ đá ơi nhom chẳng thưa ơi thông chiêng năng hay là khổ rồi tha khôn ai năng đẹp xuống nhom tha chạy là bò có cốt mình thưa từ thưa là bò đầm bàn nương quạt tha khi nhom chẳng á tăng bị buôn chăn nam môn à quạt tha mấy con mình thưa là bò sen sụp phía ai miên sầm mặt phía khăng bên năng từ thưa ấy là bò đầm bàn hay nhom tha chôm là khổ mơ nghe nhom mẹ hay huống hay các cấp các xuôi nhom chẳng mèn hay nhom tha chầm bơ ngày nào mới nhom thưa ơi nhẹ từng ao khnề khơi tha là bò đầm bàn nương á viên mèn chia là bò môi để tôi ta chơi dương ai thưa sẽ thấy ban tam là dẹt bò nương tai sẽ thấy nương mèn thầm tầm miên tầm lôi ye dương miên là hội đó dương ai chui mà nước ban chán vì phụ cô đau bậc nhom á bậc nhom thưa đầm bay đặc luôn ai trong cua xa nhom á nhom sơ khoai bò má đây bàn tay nhom miên bẹ đôn nông ca chui mà nước chán chẳng nhom chẳng ai mà nước để đa tam nhom từng ao ban sầm lại ở vậy để quật chẳng ban nông chỉ vật bậc nhom hai sườn xa mà thưa ơi thông chiêng nương nhom mình toàn đào pe nhom tầm sam sầm buồn chán nam đa là cù chẳng nơi sao pe để chán đây là cù tha bởi dương thai toàn sọc phiệt dương mai lõi dương đau mà rồi pram chân nam cha ọc quân bà ọc quân cho đàn ok xong chơi nhờ xong nửa tới khang bài chuẩn sọp khiêm lựu thì hòn trẻ biện bà bọt xa khiêm thắc khiêm ọt hiên tự tù lê bì bộ ấy thông à bà sạ đây để khiêm thứ cho mà nhầm bờ biện sạ đây biên rùng bọn để khiêm bàn bì chân nam mà bò bì bọn đập phòng vốn mình mên chìa bà bọt xa xa bẹp khiêm tì bà nếu cứ chỉ ca mau bằng tranh tu sĩ nào mau bạc cốt tu sĩ nào cứ chỉ ấy cứ bằng hàn bị ấy bị kết tự do ta để trong bàn tôi tua pin ấy cứ hãy pin kết tự do nào men pin bảo vật ta sát tê lộ mà cha ba trong bàn tôi tua vô bàn thế ba bờ trong tôi tua trong lộ thì họ chết này nếu ca bằng ruộng à là mong tàng pì cứ chỉ bảo vật ta ba sầm đánh như vô rồi mình trai để lộ bàn nuông son để phiêu mà ơi bờ tây campuchia bảo vật ta sầm rập rồi chia chia tiếng mồm mao nẹt na con tự tua score đây sập phơi kiếm sập xe nẹt nẹt coi tầng on đi mà tầng score sập phơi kiếm xe phẳng năng bật vót tại sao sai bạn chứng con tay lúc lâu là ta xuống thả tư on tư nâng tư thưa đầm nào chụp bùa tư prang prang person ba cùng nứt kiếm tu sơn nẹt kiếm sập phơi rồi bọc kiếm trời ban tự tua dừa tự tua score chia sắc cầu hãy chúng bạn bỏ bom từ chụp phía sau ông lên lạ nặng lạ tới bàn kia từ tuổi score nâng khiêm bằng cao ai bằng cao bảo vật giả bán ao bị phục lốc score nơi sân đây là bậc khiêm cây lá co đại từ dốc pin rồng vòn Asian game Asian game lạ nặng lạ nâng trên đẹp bằng cao bảo vật giả ở Campuchia trong phục khiêm nơi thì ban nơi thì nơi thấm bằng hiến sắc ni sắc nơi sắc cao vị chia lai thưa sập hơi tịch tuổi bỏ bom tịch tuổi mẹ khăn ông sọ khiêm an toàn từ tuổi dốc bàn tay xuống đặt khiêm từ không phân hòa ngày đang mà bắt tay tự đo làm đo ắt đằng bắt tay prăng nơi tập prăng nhỉ mà sốc ọc quân bà ọc quân chưa đan trong cơ thể đo mong chưa đan maintenance để vậy để dùng cầm nót cứ nơi khăn ông mong tại phòng bơi mong phòng mùi sai sấp và lần này dùng chỗ đo mong phòng bơi đập bay nứt tì hơi và đây giang na nhang nẹt từng pí bàn bằng hai nơi lâm xa chỉ chưa đan ai chặt tục thai chỉ lâm xa để dùng ai điên sột bàn chân sông trong cõi cho xa ấy đài nè đằng pi chọn là gì bài thà oi là gì đi chọn gì xây cái đó gì đằng bây giờ bên tụ pi cái nã cam ca bằng ta dạ pi bay này tì sầm chuyện bà tại tôi là ngày nắng bên đây ở vậy đầy chọn là gì để thà dương chọn là gì đây bà bài trên trên và trên các bát bán đây oi tại chọn là gì thà xây đầy chọn là gì on
Ok, ôi ta miên tâm nạn đồn ở nhà cả đá lê. Chẳng ai tha, cũng ôi tha chân chết ta xua ôi dễ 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 vây chọn dễ đôi lục một bị khăn rộn nạ kỳ đi nó tầng trung xa lập ngọt. Ok, chẳng xôm chạp đám bị bạch hạ nơi đi bạc đề xa môn. Đầm bây tha chạp đám này dễ ở vây để khôn chọn này dễ bấm phót. Dạ bê bây nơi tì xong chơi. Xong bây nơi tì cho. ជាថ្មីម្ដងទៀតខ្ញុំពិតជាអរគុណទៅដល់កម្មវិធីរដ្ឋាលីតឌីងហើយសូមអរគុណទៅដល់គណៈកម្មការទាំងប្រាំបួនរូបដែលចំណាយពេលវេលាបីថ្ងៃពេញក្នុងការចូលរួមវាតម្លៃបេក្ខជនបេក្ខនារីទាំងអស់ហើយក៏សូមអរគុណទៅដល់LA លីដឺស៊ីអំបាសាដ័រទាំងអស់ដែលបានចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីនេះហើយអរគុណទៅដល់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាមិត្តភក្តិខ្ញុំទាំងអស់ស្វាមីខ្ញុំកូនប្រុសខ្ញុំដែលបានអញ្ជើញមកក្នុងថ្ងៃនេះផងដែរច
tam Facebook bản đăng sân công Facebook phong đài xâm rạp khá nhóm nơ bê để khá nhóm màu khá nông cam vị thịt ngay đi tam bất cao bí tử bốn khá nhóm cất tha nhóm mình cho bà cua tê bản tái nơ bê để khá nhóm khơi bà thiên là bọt nâng hay là cổ rột tha quạt tha chia cùng rộp khuộc đọc chân nằm khá nhóm tha bà sân chia ở vọt thầm miền khá nhóm cứ bắt xâm lên sập trầy chà chẳng ở khá nhóm xâm rạch chất cho màu bà cua tê mình mẹn chìa rương piên tê bì bố khá nhóm miên piên chá này mà đo ngay đi nhóm miên piên chùm luôn bổng bảy piên này hay miên chân chiêng ban sai chân à, bản tai ở vậy để khi nhom mau bạc cuột khi nào hay khi nhom trăng này vậy bổng phớt để khi nhom chấm điệp chun, ông về tài ca tiếng bù tăng pì bật chân tha, bên thiên đạo bát này cứ là on nè, ca bồng ca tầm loạt thưa ca nghi ở khăng khá, nâng biên bản sự tập hiệp của bùa này, bờ sân chỉ khi nhom ắt cho về tài ca này khi nhom miên ọc ca này dễ tề, bùa bùa khi nhom mình đăng tên này dễ được lại ná, hay mình đăng tha nẹt ná anh này nhát ở khi nhom này dễ, hay mình đăng tha nẹt ná chỉ crom co đau để khi nhom anh này dễ bàn, bên tai nó khăn ông cam bị thi rất hay liên đinh cùng một khu đập chân nam này và thiên đập bọt này cứ biết trơn đằng bạ để bọt bọt và tê cam bị chia bọt dướng đại dương đại kênh trần dễ tha khăm ai thưa cá chừng cha khăm ai thưa cá mình khăng tê cha hai khăm ai miền tầm lúa mình là o chỉ tràn sông bay tại cá bọt sầm rám trao pia viên pia cá sông bay tai cá mình cột chập bắp chả cho rương sen chỉ tràn tiết chi bị xé kênh này dễ tha khăm ai dương thưa cá bồng bảy máu và sự tập hiệp cá nghĩa ban tại buồn máu được bảy máu tê cha cứ ắt ban đọc bảy màu tê chẳng không không niêm nhóm chia sợ trầy khám ai mà nhạc chia sợ trầy khám ai sợ trầy cam bị chia nhóm bất chia trong ở đám nhà hay xong ở bình chun xa tại đó bong bóng chung rung chiếc tiếng ở đây công phong tù xin hay nâng nơi tín đi tha xong dương nóm khá bằng ca tầm lọt thơ ca nghi ở khăn khá ở miền sợ tập hiệp đồng bây ở dương miền chung mô cam bị chia đôi chân chiếc chụp bốn đôi chân chiếc xanh xanh để kê tha khăn mình mẹn thầm tại khăn thầm tại chỉ chân chiếc để miền niêm tha chỉ chân chết để miền phía ru rìa tẹt lệch mùi lâu bọt từ phố đô có nát khám ai dưỡng á ban chọt cho nát khá lệch mùi phần này ru rìa tẹt bần tay còn ai ạ phía ru rìa tẹt nâng viê thơ ở dưỡng bắt bong nơi sạc ra nơi bốl nây ca thơ ca ở miền bật sật tập hiệp vì phố bê bởi lìa ní mau ní cư dưỡng thơ ca thơ ca ở tầng ốc ní ở ban khăn khá tơ sầm công chết ở bò dưỡng rìa châm ràn chế bì xế xông lực tập kết sật rây tầng ở miền ca chô rô về ban chế ràn chà xông ốc côn bà xôm chơi hàng bay cái chân sọp bà chia tham ai bà đón thiết chúng bà xôm group cái nặng cam cá nâng xôm group bong ôn tầng ốc đại miền vật miền này tí ní có đôi chiếc tết na tam tu tu trong miền cùng nết copy ở bong sự hiện tịch miền này thả nơi trong bán pin to từ thiệt tại pin kích tiêu đại mình kích tiêu ở dưới tại bậc kích tiêu mà rơi chết cái dưới đây hay do đam bay ấy đam bay bằng cá tùm lọp ở cồn pa vô pin mà rồi hãy bỏ cái này đã xóc chất chay lưới bong sờ bát vô từ thơ bật túc mũi đã pin bỏ hãy không chưa tha bỏ đã pin á bong sờ bát đừng ao chưa bỏ gió ao từ tê thế đó ăn gió ăn để từ chay ao từ tê thế đó gió mà rồi còn đã đây ao từ pin kết gì vô đam bay trong bằng cá tùm lọp mũi ở cồn cồn tham mịch pa vô pin mà rồi bàn côn trời tại giấc biên pi rồi công do mà rồi nấy khi tại không trong gì bà thiên bát dương tung gì pi tùm lọp chẳng mà tùm lọp ở côn lõ chính pi dương thôi chỉ cùng ru kì mà thôi chỉ cùng ru kì bà bà anh họ biên mui bạn phong hay cho đẹp côn ở giấc biên mấy ba thế đấy bà anh do bạn mui phong năng à lấy ba giấc mà rơi còn anh do bà màn hay nấy chỉ ca bất để không đẹp côn khi ông nấy ba riêng đó bình đất bị chạm bình đất hai bình đất tiết nè bậc con ai riêng ở ban bậc đất con ai mạnh gì ở ba đấy ba khăm kì
vì phụ ấy vì phụ con cao chỉ nói khỏi bà bốn con thời đại thơ ấy ở lớp bà anh đang bán sạ xóm chia và chia bò rót muối đá chưa lượn mà tiếp đi trong sạp trong sông tiền ở rong tha ở trong sông ông piêu niêu ở bong bong tầng ở trong chưa tha khi nhóm căn biên bị chăm tới có vấn men miền này tham miền tại khi ông khăng tê mình miền tê nơi miền này khăng tràn na đầm toàn bàn chơi mà đòi sai đời xa ọt đắng, đời xa ọt miên ọc cá, đời xa ọt miên là tập hiệp. Chúng chưa chạy không chạy thầm miên, mình mới miên tại kiểu mình. Hãy chúng số ông piêu niêu dục với tất cả này, ông piêu niêu là anh chơi mà. Anh chơi mà, khăn mùi, khăn bí ở lớp ambassador dương ní, miên đọc mùi nè, khăn đọc mùi nè, ọt thơ ấy cao xử nghe bởi chí chị khmai đi. Mà tôi tại khăn trường. Chúng nói tí bay là chúng trong trường nghiệp chúng, chúng sẽ đáp bay thế ngày. Hãy chúng mong quý sẽ đáp là hộ tăng bình phẩm. Bọn bọn tôi nói mình ai miễn vệ tế ca nào để ai dương mà nâng chăng mong côi vì vậy ở dương sẽ đạp tê. Sọc kế trái lối trốn nà, bạn mong côi sẽ đạp chăng bạn. Nên mong côi sẽ đạp đòi free mà. Mà khiêm sông ở ô côn chung phố lộ rõ tha, hay khiêm nơi tại ô côn chung phố cổ xuống cách ca này rị đại bằng cao ở miễn. Bố là miễn đại bàn bằng hai nơi khăn ông dạp bây thay ni. Cứ sất tay chữ khlâm này ạch thần đấy để dương ai dương tư pra khăn ông cao bằng cao tùm lọp lò bàn. Tìm đôi tí bay để chăm chạp ở rằm. Lưu sô này dây tài bì bà tích kì. Lưu sô tài dây chú mô kì. Chốc chú mô khám ai hẹt ai mân này dây. Chú mô khám ai hẹt ai mân này dây. Lớp chăm lợi của thơ. Chốc chú mô hào bần lên mấy cầm mân này dây. Bạn ổn. Hào mân này dây phù vi át toàn khăn. Tâm thay công dây chú mô khám. Hẹt ai mân mân này dây phù vi át toàn khăn. Yes. Chẳng ai bạn khiêm khách không mà cho rốm là bởi thưa khuôn ở khăn. Bốn tay khiêm lượng của thì họ chia bỏ vọt ra xa. Đấy. À lâu nọ khiêm tương nhiên tầm mơ khiêm xong mập bì mặt điện. Ở thì họ xâm đạch như dỗ rọt mần trầy. Chúc chây rồi bác quốc này chỉ vứt rồi bác quốc đại cao bì cô nẹ khó. Hãy miên viết xin nạc cũng không bố. Thật đặc nôn bà tê môi hãy đặc nôn bà tê bàn chúc chây. Khiêm lượng của thì họ tì bì. Lúc chúng tiêu kế tệ bật bản đất bôn rà ni hôn sáng. Trước bàn biên đồng bọn bị phúc lúc, bị biên đồng bọn ở đây tờ tua sqo tha chia mẹ của tê mùi đỏ lõ không cả đặc nôm ở ca đây cậu ma nâng tì ru ấy. Ní cứ chia bà vọt ở xa, mà chia bà vọt ở xa. Hai đây dương mình riêng sâu tam. Mà hai tờ hiến tam ấy nà, chúng mình sâu chăm đấy. Lợt tà bì chú mô nẹ bọt đi. Chúng ta lợt bọt kê máu cho riêng. Bạn ta không thắc mai dân cầm miền này. Cú ta chọn con quá túc dọc màu pra chia bà giáo xin nhập khám ai. Phú biết thử nâng khám ai mà. Bỏ ra tới khám mình thử mùi dương đi. Mà nói như xong ọc quân. Bà ọc quân chứ anh. Chưa bà có xong chơi phai khả chân tặng phí. Một tì cảnh đá. Hồi ọc dương bà chọp hãy. Xong chơi phai khả chân tặng phí một cảnh đá. Hồi chập đầy khả nế. Hồi này gì tích tích. Thà tôi bây là tập hoa dàn ná, quả dường nơi tại mật lọ nâng khả niệm. Bà, ọc quân chán, xong ọp ọ xa tô về tất cả Campuchia và quốc cầm nâng, đàm bây phong rích cả tếp đất phép trên là đặc nòm. Xong ọc xa đây nè ca bà quốc bà chê ní, cứ đàm bây cả rích cho mà đào ẩn, nơi Campuchia đồ bỏ dưỡng, chưa bị xe, có sang nâu chầm non mất tập hiếp, xa mà kì phim, nâng cách xa bà bàn ca lọ, nâng khả nông chầm náu bà chê bà đọt Campuchia đồ bỏ dưỡng. Hãy ổn quân mến tên, xa mẹ việc khám ơn đằng phí. Xong, ở chương lục chùm tiếu, ở chăm bớt món, nế. Và chân xong lục thư ra, chú ý bắt đo chưa đầm nàng xong lên đi. Chắp bà đó muối hay nâng, má, chương. Ở đây hay nâng chú ý, ở lục chùm tiếu bớt, lục chùm tiếu bớt. Làng bớt món, rồi có, ní phải phố viên ở miên phí bay xong lên mối tiệt, thường miên, và chôn xa bay để tìm mối tiệt. Đã bây chưa đầm náng xâm lên bóng pin xa là mình hãy ta, anh chị bay này tì, chạm vào đóm bay này tì xong chị hay xong xoa cúm chùm bố hợp lực sử thi đá nông niêm đầm náng đã cam và ca viên đầm lái làng miên chùm nào vào đóm chùm bố cam bê thi để bà dương bay thay này rồi còn ngay nâng ế chùm nào vào đóm chùm bố ngay bà cút mà tăng bị mong mùi là hồi đó mong bảo chuyện này tích tạo ai mấy cái đầu nâng dễ ớt chụp ở cơn xong áo bó xa tô vong thế làm xa tiệm hay xong cái nạ cam bạc ca bốc bần tụ xong mẹ ta bốc bần tụ đầm bây nâng chuyên đó ca bạc ca lật tập hòa thêm đó
Ok. Bác xùm, chị Miệp Xu, lục chùm tiêu đâm nàng. Lục chùm tiêu đâm trầy xuồng cái càng rì. Hay bọn bọn tương ơ. Chị cạnh nạ, ai bình tụ. Và hồi lục lục xoay tương ơ, cái này hay chị bị xe cứ đom chị bài cái chân bài cạnh rì. Khi nông dạp bê bày thế ngay để kiếm bát bàn chỗ rùm nơi khi nông cầm bị thi và cuột và chè nế hay còn mẹn lực tìm mùi đá cứ bàn chỗ rùm chia hồ hài máu chìm sinh kết khởi nhà tìm mùi cứ bày cái chân bày cái nơi bỏ dưỡng căn tài bù cài tư căn tài khăn lăng khăn lăng căn đề miên sẽ mặt đẹp hiệp của bố và hồi tỷ bì nó cứ có xong thật xa lộ hóa chân giật thà nâng giả cả đây đừng ơ để bàn riêng chồng cầm bị thi ní hồi miên rô chân nằm đại dịp bà giáo xâm ra dường từng ọc ní hồi tỷ bấy cứ thà khiêm xong ai về tỷ ca ní chia về tỷ ca xâm ra riêng sôn xâm ra đọa xoan bọc bị sao riêng sôn dương cọt ra đầm bây giờ để điền số thay mẹn đặc nông bật tụng ní cứ thà tầng o khá ní hay lục hoa dàng đặc thác còn miền thơ hói còn miền sọp xài tàm mà chụp ai xem xe anh tiết dương à đọ xa rong dơ gà lại lọ đầm bây giờ để ăn được buồn ní chùm nội lọ hay đại chùm nội đại cua tại bần thaym chúng kết tha bài kết chôn bài kết nơi tăng bị ngay tì mùi rồi hô đo ngay trong cầu ní miên chấm nói tè mùi cốt để khi ông chọn bài kết chôn bài kết nơi dương chạp bà rộm tha cua đã cài dạng mạch nút cứ khi ông xông lược thực chất dù hỏi bàn tràn chương này từ tiết chúng tôi biết không ai bỏ dường. Và ở đây họ thả biết Vietnam nâng biết Vietnam nâng biết sầm nang chẳng đấy. Việt nâng cứ thả vì dạng mạch ảnh chẳng dường sạc xa riêng sâu bì nẹ prạch bình đất nẹ chế đăng tới. Vì chú ý ai ca chở chế đánh đau bỏ dường nâng căn tay miên đầm lại thêm tiền hay nẹt để làm mà bạc cuốn nó còn miễn sạch đây là hàn chương năng đáy bị bộ dương chết chứ bạc hay có khi ông lược thực chất thay dương dâu ở thị hô bị cà ư máu mình bạc để sai tế còn thay xong ở thị hô nó cũng còn là trực đây ở thị hô nó ở nẹt sắp đập còn ai dâu đã ạ bọt bán đau ấy ẩn lơn lơ phong chúng ta dựa thì họ mới tràn bích nên nè sạch đạp nó còn là cao tha và cái an và cái ấy nhưng bên đây đòi dựa thì prá bởi ọt cạn cua tài lực ở thì họ đã chạy sạch đáy nè khăn ông bật tê chưa bị xét đôn ta dương và bà chơi văn tìm bơ và điên ảnh rạ tì vi xâm đại chun nát đã không và cao tài lực bật xa bỏ prai bật tài bật đọ rộp sập chân nam đầm bay ở dương bàn prà từ ngọc kia là hốt đo sầm ngay ta vì được hiệp ở nắng giờ được tụng nơi nà bà nhưng khơi nơi vọt bố tại môi cốt khăn ông bà tê Campuchia vọt bố nơi xem riêng đã bàm hà bình xa em được thua rõ chân nàm rùm lực khuôn bà xong đã bán chỗ ruộng khăn ông cá bọ prà cầm bì bà tài bệ đọ hay bê là dương sức đắp cầm bì ca để chỉ vì được hiệp được bò đồn ta dương để chia sầm đại song để chia mình tray song cho anh phù nông bản thân sắp đáp tới dương bưu các bạn mà để lơ bị phục lộc anh mình là na bỏ so cầm bị bờ tay bị đọt đấy cứ khăm ai dương bỏ môn kế tụm po smile khné cho mùi những phía sạc khăm ai hãy bỏ chỉ nhẹ che đằng nâng rộp sập chân nam bản hào nô có chia vì là phía đỏ cha mối để dương cù để tiền sâu tạm để khi bởi xe cư bởi bộ tổ án đại dương chỉ nẹ căn bộ sạc sản phẩm phía tràn lửa lúc nơi bởi tế Campuchia nâng dương khu tại nôm khá nê sông dô từ sức đấy dô màu ạ nửa vọt hông chì vật bởi trăm tháng ấy ta mở dạ ca chở chạy đánh đáo này
mình vô chỉ ca tranh cho nên thế bọn này đầm bấy ở dương nâng bán rít chùm ra anh phong bán sạc đầy sọc phong cô thô thông thông nâng tràn nè bởi khi ông sử dụng mơ ca thể chê đánh đào ní bởi priếp thiếp tờ nâng cô thô thông thông ní cứ tha nâng không cô thô nâng cứ miên cổ đồn đọc hơi sạch nhầm xong chung là tì hò thá tì hò thá dương thể chê dầm bì rương tùm lộp rương ca to su rương to su hay miên cọng sở thô ấy nhân tư nếu không nâng ất ba tờ thô nâng cứ cổ tờ đọc chết mà ọt miên cả lãnh ná chênh phọt đi ní ní cọng thì cô thô mùi phong hai ca chở chê đánh đau rồi bò bây giờ chôn dương rồi khuyên đập cài đáy bần anh em khuyên thà dương mình ban dô ở ban si chùm rơ nâng không ở đây sẽ chạy tiền buôn đại chỉ cô thô thông rồi bò bột nâng dô mà thơ bà mình ban phải tranh cho mua thoa của hay cho phần này dương ra tuột sản phẩm chia bài nông giờ mà giờ che đánh đáo dương bất chia miên cầm lăng bất chia miên hai thay miên mù là hai miên paul nâng chứ bác luôn mình tên mình bắt cho đó là thang thì cái mẹ bà cọp được ăn bầm bay mình bắt cho đó đại trạng sự mũ ba đấy tê còn để riêng ở phủ cài nó không ở đây sẽ chạy buồn nó ca giờ chạy đến đó nó cứ thà biểu phủ cài nó ta hỏi biểu rùa ở đây sẽ chạy đến buồn nó biết thưa ở mình nuôi dưỡng rùa nó bà cọp đòi hạt phở giờ chạy cái này đòi hạt phở đi chìm ra đòi miên hạt phở ở vậy vậy đừng ở phía cột đừng đọc đừng ở rùi để hỏi nên chia ca để chui bắt đầu cho bò khác là mấy ở Nam Cao tiệt ngày thì bầm bay thì bầm buồn thì đọc cho Nam Pi Bon mà phải muối dương nâng khơi như bạch kỳ chôn bỏ dương càng thầy khliêu khlá, càng thầy miên sạm tập hiếp, càng thầy miên cun thơ thông ca bạc cuốt càng thầy lọ, càng thầy chia cùng ru sạm rạp dụ bạch chôn dương nơi tu tàng bạch tế bà sông ọc cun. Đâm bây từ tùa bàn cái tệm đẹp càng thầy lọ ọ chá sông an dịp hơi thiếp chỉ nệm miên cung cú dịp hơi sạm rạp nụ cực nghĩa nâng cực rô xa.